สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายเดนนะครับวันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน The Free to Play ประจำปี 2022 กันอีกครั้งหนึ่งแล้วในเอพิโซดนี้เราจะได้เริ่มทำเควสอีเวนต์กันสักทีครับหลังจากเราพยายามเร่งเพิ่มเลเวล Adventure Rank หรือ AR นะครับเพื่อให้อยู่ในข่ายที่สามารถจะเข้าถึงกิจกรรมนะครับอีเวนต์ที่มีอยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งอย่างอีเวนต์ล่าสุดก็คือ Lantern Rite นะฮะที่กลับมาเป็นรอบที่2ก็ได้เล่นสักทีเดี๋ยวเราจะไปเล่นเควสกันนะครับแล้วก็เก็บของแจกต่างๆกันให้หมดเลยนะครับก่อนที่มันจะจบไปนะครับไปเริ่มเกมกันดีกว่าครับเรียกว่าอีเวนต์เองก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้เล่นก็รีบเร่งมือเลยนะครับเอามงกุฎ Crown of Insight สกินหนิงกวงอะไรแบบนี้มากันให้ได้นะครับสวัสดีนะครับอนุชาสวัสดีครับมาแล้วนะครับแล้วก็เราก็อยู่กันที่อยู่บนเจดแชมเบอร์นะครับนี่ซึ่งนี่คือหลังจากที่เควสเทพเจ้าจบลงนะครับเวทีของยุนจินยังอยู่เลยนะนี่เวทีการแสดงสวยงามนะครับแล้วก็นี่ตรงนี้มีนี่นะครับคือตรงนี้เป็นขอบน้ำแล้วก็มีตรงนี้ออกมานะไม่รู้ทำไมพี่เดชถึงรู้สึกว่าในเจดแชมเบอร์จริงๆมันจะสุดแค่นี้นะครับตรงเนี้ยไม่มี ไม่รู้สินะครับเหมือนต่อออกมาเหรอพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราออกมาเนี่ยมันเวทีจะหายไปนะครับนี่สวยไหมเวทีสวยงามนะครับนี่มีโต๊ะอาหารอยู่สวยนะเนี่ยน่าเสียดายนะครับที่มันหายไปใช้จอยควบคุมยากไหมครับแล้วแต่ความถนัดเลยจ้ะอย่างพี่เดชแต่ก่อนเล่นบน iPad กับ iPhone นะครับตอนนี้พอมาเล่นบน PlayStation เนี่ยคือถนัดมากชอบมากครับคือเราไม่ใช่สายเมาส์คีย์บอร์ดเราเป็นสายจอยพอเล่นสักพักก็จะชินครับนี่เวทีใหญ่โตเหมือนกันนะสวยงามเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับแล้วก็ต่อกับขอบเนี้ยเป็นน้ำถ้าเราเข้าไปในเจ็ดแชมเบอร์แล้วออกมาเนี่ยตัวนี้จะหายไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ดูดีๆนะพื้นตรงนี้มันมีนะครับนี่แล้วมีบันไดตรงนี้ด้วยนะครับมีรูตรงนี้มองลงไปนี่คือทะลุลงไปข้างล่างเลยเดี๋ยวดูซิว่าเวทีนี้มันจะหายไปแบบไหนนะครับไปเข้าไปแล้วออกมาใหม่สวัสดีทุกคนที่ชมกันอยู่ด้วยนะครับอยู่กับพี่เดนแอนเดย์นะครับผมนี่ครับลองออกไปดูฉากนี้ผมบินลงไปที่เมืองโหลดแมปแล้วหายเลยใช่ไหมพี่เนทเคยเล่นใน ID อื่นนะครับก็หายเหมือนกันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแมปมันเล็กลงนี่ไงเห็นไหมเป็นอย่างที่คิดสังเกตนะครับตรงนี้คือน้ำใช่ไหมแล้วตรงนี้คือแปดเหลี่ยมเมื่อกี้มีโต๊ะอยู่ตรงนี้3โต๊ะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะตรงนี้มันหายไปไหนอ่ะคือจริงๆเวทีอะครับที่มันไม่พอในการตั้งซึ่งฉากเนี่ยก็เลยต่อบันไดออกมาตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้มันจะต่อปูนออกมานะครับเห็นไหมแล้วก็ยื่นออกไปนะครับมีพื้นตรงนั้นออกไปอีกแล้วก็มีเวทีอยู่
เวทีไม่ได้อยู่ตรงนี้นะแต่อยู่ตรงถัดมาซึ่งจริงๆแล้ว7 Chamber มันไม่มีครับสังเกตนะมันจะมีก่อนเนี้ยมันจะมีบันไดอีกอันนึงอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยเทียบกับเมื่อกี้ได้เลยว่าอ๋อที่แท้ก็เลยลองดูนะครับเมื่อกี้เลยดูให้ละเอียดก่อนว่าขนาด7 Chamber มันเท่าไหร่แล้วพอเราออกมาเห็นไหมเวทีมันอะพื้นด้วยนะพื้นก็หายไปด้วยนะครับแปลกดีโอเคอ่ะทีนี้เรามาดูอีเวนต์ดีกว่านี่ครับเราจะมาเล่นอันนี้ครับ Fleeting Colors in Flight เหลือแค่9 วันกว่าๆแล้วนะครับไปนี่ซึ่งมีทั้งหมด4ส่วนด้วยกันเปิดหมดแล้วนะครับทุกพาร์ทอันที่1กับอันที่3เนี่ยจะได้เหรียญเขียวอันตรงกลางจะได้เหรียญสีเหลืองแล้วก็อันขวาสุดจะได้เหรียญมังกรนะครับเพื่อที่จะเอาไปแลกของแรกก็จะมี 1,000 เหรียญเขียวกับ 1,000 เหรียญมังกรเอามาแลกตัวละคร4 ดาวได้1ตัวแล้วแต่เลือกเลยแล้วก็ถ้าเราทำยอดสะสมครบอันนี้ไม่ต้องใช้เหรียญนะครับแค่ทำให้ถึงยอดก็จะได้สกินหนิงกวงฟรีแล้วก็มีร้านค้า ร้านค้านี้ใช้เหรียญเขียวแรกก็ส่วนใหญ่จะเน้นคือไฮไลท์คือพลุร้านค้าที่2ใช้เหรียญเหลืองแรกก็จะแลกได้ทั้งร้านเลยถ้าเล่นครบนะครับก็จะเป็นของตกแต่งในโหมดการน้ำชาร้านที่3ใช้เหรียญมังกรแรกสำคัญที่สุดคือ Crown of Insight นี่ครับใช้500เหรียญดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยเหรียญมังกรต้องใช้ 1,500 เอามาตรงนี้500แล้วไปแลกตัวละคร 1,000 นะครับประมาณนี้ทีนี้กิจกรรมนี้เนี่ยมันต้องทำเควสก่อนด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามาถึงก็ลุยเล่นได้เลยซึ่งเควสเขาเนี่ยจะมีอยู่3เควสนี่ครับเราจะเริ่มทำ The Blazing Stars Ring in Fortune นะครับนี่ Fleeting Colors in Flight Part 1 The Blazing Star Ring เนี่ย Go to Eugene Terrace ไปนี้ก่อน ไปนี้นะครับ Eugene Terrace เราบินลงไปเลยแล้วกันนะไปบินจากเจดแชมเบอร์ลงมาเลยนี่ยูจินเชเรสก็เป็นรูป8 เหลี่ยมนะครับเสร็จแล้วFor a second there, Pymon really thought the Jade Chamber was gonna be ruined again. But it's all over now. Who knows if the Lantern Rite can still go on after an incident like that, though. Let's ask Lady Ningguang how things are shaping up for the festival this year. อ้าวนี่ไงหนิงกวง Send this report to the Ministry of Civil Affairs and have them delegate each of the tasks on the list to the appropriate departments. Also, be sure to tell them that though the Lantern Rite may be complicated, everything must be done properly. Hello, Lady Ningguang. It's us again. No, of course not. You are my honored guests. And given the looks of you two, I presume that you're here to celebrate the Lantern Rite? ใช่แล้วเรามาฉลอง Lantern Rite น่ะ That's right. So what's on the agenda for the festival this year? As always, there will be a variety of activities taking place. Oh, but there is one of particular interest. The Ministry of Civil Affairs is planning a fireworks show this year. It should certainly be worth your time. Releasing Mingxiao lanterns has always been at the heart of the Lantern Rite. But with all that has occurred in Liyue as of late, I think the people of the city need something to warm their hearts. A feeling of everyone coming together in solidarity. So, I believe that this year calls for a celebration of particular magnificence, something that would be closer to the hearts of every citizen. We are currently in the process of placing fireworks at various locations all throughout Liyue. We shall choose a timely moment during the festival to set off all the fireworks in unison, allowing the sparkling lights and excitement to resonate with the hearts of the people. Fireworks? But we've already seen fireworks
other places before. Is there something special about the fireworks in Liyue? Fireworks were originally developed alongside many other inventions here in Liyue. When our ancestors first created fireworks, they were originally known as firecrackers. Their bright flashes and loud sounds were often used for warding off beasts or as warning signals to other people. In those days, it was difficult for people to contact one another while out farming the land, so they would carry firecrackers with them to give signals when necessary. But people's lifestyles began to change after Liyue Harbor was founded. They no longer had to travel out of town to tend the fields anymore, so the use of firecrackers for emergencies also began to dwindle. But through our local customs, the pioneering spirit of the firecrackers has been passed down to this very day. We made improvements to firecrackers and began setting them off during the Lantern Rite to commemorate the tenacious spirit of our ancestors. เป็นคลาสสิกรีเวจริงๆเลยนะ Wow. Everything has so much history in Liyue. As I'm sure you already know, everything on this land accumulates history and value as time passes. That is the nature of Liyue. I've left Kuching in charge of the fireworks show. If you're interested, why don't we pay her a visit together? เปิดเควสแล้วนะ The Blazing Star Ring in Fortune นะครับ ก็จะเกี่ยวกับพลุ Fireworks แล้วก็ Firecrackers หรือว่าประทัดนะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่เดชจะใช้ช่วงขั้นของตัว Story เนี่ย อ่านแชทตอบแชทนะครับ โอเค อนุชาถามว่าเล่นบน PlayStation ได้ดาบประจำตัวนักผจญภัยไหมครับ อันนี้ใช่ไหมนี่ไง Sword of Descension นี่ไงครับ แต่พี่เดชจะบอกว่าวิธีการที่จะได้มานะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ จะต้องสมัคร Account บนโมบายหรือบนคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วค่อยผูกบัญชีมาฝั่ง PlayStation ต้องทำแบบนี้นะ แล้วจะได้รับดาบ Descension แล้วก็ปีกด้วยครับ ก็จะได้ทั้ง2 อย่าง แต่ถ้าสมัคร ID บน PlayStation ก่อนแล้วค่อยผูกข้ามมาเนี่ยจะไม่ได้นะ ดังนั้นก็ทำให้ถูกสเต็ปนะครับ แล้วก็สวัสดีเรด้วยนะครับ สวัสดีครับเล่นกิจกรรมได้แล้วจะเลือก4 ดาวคนไหนเหรอ คิดว่าน่าจะเป็นยุนจิน แต่ยังไม่ได้คอนเฟิร์มนะ เดี๋ยวตอนจะเลือกพี่เดชจะคิดอีกที เพราะว่ามีนายน้อยมีหยันเฟยมีหนิงกวง มีเป่ยโตนะครับแล้วก็เซียงหลิงเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นอบิสก็ได้มา ซึ่งก็ไม่มีชงหยุนอะไรเงี้ยครับไม่มียุนจินเดี๋ยวดูอีกทีแต่คิดว่าน่าจะเป็นยุนจินเพราะว่าได้ยากนะครับไปต่อครับ Firework Stall ตรงไหนนะหญิงกวงบอกให้ไปด้วยกันนะครับ90 เมตรนี่คือเป็นเรื่องราวเบาๆแล้วนะเป็นการหลังจากที่เรื่องหนักๆผ่านพ้นไปแล้วก็ Lantern Rite นะครับการเฉลิมฉลองก็จะเป็นอะไรที่เบาๆWe need to add a few more locations for launching fireworks. The show has to be visible all across Liyue, not just in the city. They celebrate Lantern Rite in Jingsa Village too, you know. But, Lady Kuching, what about our budget? The budget is exactly what it's meant to be. It's the necessary amount of funds to properly carry out a task. If you think the current budget will not suffice, then we'll simply have to apply for more funding from the Ministry of Civil Affairs and wait for their approval. Our aim is to organize a memorable Lantern Rite. The budget is there just to facilitate planning. We mustn't lose sight of our goal. Yes, Lady Kuching. I understand. Good. And please remember, safety first. Oh, it's Ningguang and the Traveler. Good to see you. Are you here for the Lantern Rite? Your timing couldn't be any better. The preparations are almost complete. เธอทำอะไรอยู่เหรอเคอฉิง I'm reviewing the positioning of the fireworks and double-checking the relevant facilities. It's all in a day's work. Forgive my directness, but if I'm not mistaken, you could just as easily leave these tasks to your subordinates. You've already been working around the clock these past few days.
I am sure a break would not be amiss. No, it's fine. Really, I can handle it. Pengyi, please redraft our plans, make a summary report, and send it to the Ministry of Civil Affairs. I'm going into town to check the progress of the fireworks setup. I'll return shortly. As for you, traveler, you're our esteemed guest. Please take the opportunity to stay in Liyue Harbor and enjoy the festivities. Pengyi, is everything clear? Please remember the tasks I've given you. Yes, Lady Kuching. Don't worry. Good. Ningguang, traveler, goodbye for now. หนิงกวงเคอร์ชิงไปละเคอร์ชิงนี่ทำงานหนักจริง Please, excuse me, Lady Ningguang. And, Traveler. I must get going. Lady Kuching told me a great deal of information, and I have to write up the plans from scratch again, so time is of the essence. Oh, one moment. I almost forgot. Here, Traveler. This is a launch tube. Lady Kuching said you may be interested, so she had me keep one to give to you. เขาให้เครื่องจุดพลุมากับเราด้วย Someone with good handicraft skills should be able to use this to design their very own fireworks. You should try it when you have the chance. ว้าว Pymon couldn't get a single word in just now. Well, more like Pymon didn't dare open her mouth while they were talking, but still. Did you notice it too? Lady Kuching is a lot more outspoken than she used to be. And she seems a whole lot busier too. Wonder why? Ever since the Adepti left Liyue Harbor in the hands of mortals, we Qixing have taken up the responsibility of leading the people. We have taken charge of many vital tasks in various sectors, and we are responsible for planning and organizing all sorts of affairs. That said, being in charge of everything inevitably takes its toll. It's exhausting at times. Jiangzhou was responsible for planning the lantern ride in former years, but her father is getting quite old now, so she transferred to another department this year. In the end, the lantern ride planning was left to Kuching and myself. I am the head organizer, while Kuching is responsible for the highly anticipated fireworks show. Such an important event should be entrusted to the most qualified candidate. Kuching is disciplined, yet passionate about her work, so she's naturally the best fit for the job. She's definitely disciplined. No doubt about that. Absolutely. She is strict with both herself and others, to the point that she can even become overly involved at times. She's worked several days without a break now. I'm concerned about the effects it may have in the long run. Finding balance is an essential concept in Liyue culture. I've tried talking to her, but you know how she is. She uses her wit to talk circles around anyone. Traveler, you are quite close to Kuching. Why don't you try talking to her? Maybe she'd listen to someone as experienced as you. หนิงกวงบอกว่าช่วยบอกเคอฉิงเตือนให้เขาพักผ่อนหน่อยแล้วก็อย่าทำงานหนักขนาดนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องหลักของเควสรอบนี้เลย โอเคเดี๋ยวฉันจะจัดการเองนะ Thank you, Traveler. I am glad you are able to help. Kuching can be a tough nut to crack sometimes. I still have other business to attend to at the Jade Chamber. I'll leave Kuching in your capable hands. Are you sure you can really persuade Kuching to take a break? Even Ningguang herself couldn't manage to convince her. Besides, before you can persuade someone, you have to at least understand how they feel at the moment. Kuching has been working non-stop without a break. เธอก็น่าจะรู้สึกเหนื่อยหรือเปล่า Duh! Come on, everyone knows that. Think harder. How does she feel deep, deep down inside? อะไรเดี๋ยวไพมอน Or maybe we could ask a friend. You know, someone more knowledgeable about these things. งั้นเราไปถามจงหลี่ดีไหม Huh? Zhang Li? ใช่เขามีความรู้เกี่ยวกับผู้คนในหลี่เย่เยอะเลยนะ Oh, there's no arguing that. Zhang Li it is then.
Wangsheng funeral parlor. Let's go see if he's there. ไปเราได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับ แล้วก็ไปวังเชงฟิวเนอรัลพาร์เลอร์เพื่อหาจงหลีป่ะอุ๊ยนกอันนี้เขาบอกนี่มีอุปกรณ์อันนี้คือเกมพยายามจะบอกนะครับว่ามันมาอยู่นี่นะ Gadget Tab โอเคนี่เป็นอุปกรณ์โอ้ชิ้นแรกของเราเลยนะครับเกมก็เลยแนะนำให้เราใช้กลัวเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะหาไม่เจอแต่เราจะเดินเควสให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นทีเดียวอุ๊ยผิดทางวังเชงฟิวเนอรัลพาร์เลอร์ Hello. How may I help you? เรามาหาที่ปรึกษาจงหลีน่ะ Yes. Well, I'm afraid he is currently out with the director. Director คือหูเต่านะครับ Out with the director? Oh, you mean for work? The director said that they were going for a walk. If you'd prefer, you could go look for them at third round knockout. Third round knockout อีกแล้ว I've heard the director often goes there to do, promotion. โปรโมชั่นเนี่ยนะโปรโมชั่นของหูเต่าฟังดูแล้วน่ากลัวจริงๆไป Third round knockout ร้านอาหารที่จงหลีชอบไปนั่งนะครับค่อนข้างชอบอันนั้นแล้วก็ราคามันก็ไม่แพงไม่ได้ไฮโซหรูหราจนเกินไปนะครับเป็นเฟเวอริตของจงหลีนี่ร้านนี้อยู่กันเต็มเลย Yum, yum, yum. Ooh, I am so full. Not another bite. แหมหูเต่าน่ารักและเราได้เจอเป็นครั้งแรกนะครับใน ID นี้แต่พี่เดนรู้จักอยู่แล้วนะนี่ Fragrance in Town ดีเว่วังเชง Funeral Parlor Very Old Name Directorship รุ่นที่77 Generation นี่คำอธิบายของเกมนะครับเลื่อนข้างล่าง Indeed The quirky and eccentric Hu Tao is not okay. Hats off to you, Xiangling. Serving the grilled fish with a dipping sauce is quite an innovative approach. The flavor is just to die for. That's my signature dipping sauce. I knew it would taste great. Tempered Jueyun chili powder mixed with garlic paste and chopped scallions.Then seasoned with salt, vinegar, and soy sauce, before finally sizzling in hot oil. This recipe may seem a bit crude, but is entirely hinged on the precise balancing of flavors and seasonings by the chef. Everything must be balanced just right. It is the consummate mastery of this balance that turns a humble dish into an exquisite one. Oh, that's quite the compliment, don't you think? I'm flattered. Thank you, Mr. Zhongli.And I thought I have a way with words. But you certainly take the prize, Mr. Zhongli. You are too kind, Director. Your eloquence is infamous in Liu Harbor. Guoba น่ารัก Oh, what's that? Oh, would you like to order something, Guoba? Oh, please, by all means, it's my treat. I'll just open a tab under Xiangling.Hey, are you guys talking about tasty food again? Oh, it's the traveler in Pymon. What brings you to this side of town? เขารู้จักเราด้วยนะ Hold on, let me take a wild guess. Yes. Oh, you must be here for the lantern rite. Isn't that pretty obvious? Anybody could have guessed that.คือเหมือนว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยหูเต่าน่าจะรู้จักเราแล้วนะครับดูเหมือนว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
แค่ว่าจริงๆผู้เล่นเนี่ยยังไม่รู้จักแต่ว่าในเนื้อเรื่องมันคงยากที่จะดัดให้แบบว่าบทพูดมันเปลี่ยนแบบว่าอ้าวเธอเป็นใครแนะนำตัวกันสำหรับผู้เล่นที่ไม่เคยมีโอกาสได้เล่นอะไรเกี่ยวข้องกับหูเต่ามาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ Yeah, come on, can't you take a joke? You came at the perfect time. I was just letting everyone try my latest dish. The owner of Third Round Knockout says it's, well, a real knockout. Mr. Zhangli and Hu Tao seem to like it too, but I think it never hurts to let more people do a taste test. How about it, you two? Would you like to have a taste? Huh. Don't have to ask Pymon twice, or once even. ขอบคุณนะแต่เรามาที่นี่เพื่อจะมาหาคุณจงหลีน่ะ Huh? You mean we're not gonna try any? Oh, fine. Let's get down to business. We meet again, traveler. I trust your journey is going well? ก็โอเคนะเราก็เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยตามเส้นทางที่เราได้ผ่านไป Splendid. Therein lies the value of a journey. So come on, why are you looking for our good consultant? Do enlighten us. And just in case you were wondering, we're on business too. We only tried Xiangling's dish since we just happened to be here. Business? What kind of business would the Wangsheng Funeral Parlor possibly have during a festival? Even during the most joyous of holidays, life still follows its natural course, does it not? Is that really so surprising? But there isn't need to be alarmed. It's just a nice day today, and I thought we could go for a walk while doing a little promotion for our business. Oh, you could go ahead and chat away. Xiangling and I will go have some tea with the boss over there. Oh, Zhongli, please come get me when you're through here. Of course. I'll see you later, Director. Now then, traveler, what brings you to see me today? คือหูเต่าก็น่ารักนะครับมีมารยาทแบบว่าโอเคเดี๋ยวฉันไปก่อนก็ได้พวกเธอก็คุยกันไปแล้วกันนะเพราะว่าคงมีธุระส่วนตัวกันอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวพี่ได้ดูแชทหน่อยนึงนะอนุชาบอกว่าอยากให้เขาทำตัวละครออกมาเดินเล่นตามเมืองบ้างเสียดายได้เจอแต่ตอนทำเควสคิดเหมือนกันเลยครับอยากให้ตัวละครมามีจุดอยู่ในแต่ละช่วงเวลาอะไรแบบนี้เราจะได้แบบไปหาได้บ้างเปลี่ยนที่บ้างก็ได้แต่ว่าอยากให้มีที่อยู่เห็นด้วยเหมือนกันนะครับมาดูเควสกันต่อจงหลีก็เรื่องมันยาวนะเราก็อธิบายเรื่องเคอฉิงให้กับจงหลีฟัง Yes. The Yuheng is honest, intelligent, and most diligent. She is capable of shouldering responsibilities that few others could. But everything has a balance, and one's health must certainly weigh in. มีทางไหนไหมที่เราจะช่วยเธอได้บ้าง Yeah, everyone knows you're super knowledgeable. Pymon bet she would listen to someone like you. If I were still the mighty Rex Lapis, I might be able to help her see reason. But alas, I'm now nobody but an ordinary consultant. My words no longer carry the same weight as they once did. Besides, I am by no means close to the Yuheng. Taking the liberty to lecture her may just as easily produce the opposite of the desired effect. Oh, you're right. Then what should we do? We could take a more subtle, indirect approach to the matter, such as telling a story that resonates with her, containing your message conveyed within it. จงหลีแนะนำให้ใช้ story นะครับเล่าเรื่องราว Such a story can be achieved by referencing topics from her daily life. The story could prove even more effective if you weave in something about someone close to her. Pymon doesn't really get it. งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับคนที่ใกล้ชิดกับเคอฉิงดีไหม I knew you'd understand what to do. Well done, traveler. Go collect some source materials for your story. Of course, I can always provide you with my advice, if needed. Once we have formulated the plot, you can tell the story to the Yuheng. ฉันเหรอฉันเป็นคนเล่าเหรอ You are on amiable terms with the Yuheng, which makes you the natural candidate. Oh, Pymon gets it. So we need to talk with people who know Kuching, right?
who should we start with? อุ้ยเครื่องฉิง Greetings, มา everyone. I hope I'm not intruding. Huh? Oh, Lady Kuching! Mr. Zhongli, I didn't expect to see you here. Thank you for all your assistance during the rite of parting. You are most welcome, Yuhang. It was the least I could do. แล้วเครื่องฉิงเธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ Why? And what's with your strange expression? ทำไมเธอถึงดูแปลกๆอย่างนั้นกันน่ะ Oh, I see. My apologies. I appear to have interrupted your conversation with Mr. Zhongli. โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ Kuching, are you here looking for us? Yes, I was going to ask you to introduce me to the Adepti. I thought that it would be fitting to send them some festive gifts. On behalf of the Liyue Qixing. จะเอาของขวัญไปให้ในฐานะของลีเว่ชีซิงอ่ะก็จะเอาไปให้พวกเหล่าเซียน But didn't you meet them when we were fighting to defend Liyue Harbor together? You could just as easily go and find them in Juyun Karst. Yes, but we only met briefly on that single occasion. The Adepti may have already forgotten about me, and I'm concerned it would be imprudent to show up so suddenly. Which is why I thought it would be more appropriate to ask you to introduce me first. ได้สิ โอเคไม่มีปัญหา So you even have to run around delivering gifts in person? It sure doesn't seem easy to be a Qixing. เรายินดีที่จะช่วยเธอนะ Thank you, traveler. Let me go and prepare the gifts. I'm sorry to make you run errands with me during our big festival. I promise to make this quick, and I'll be sure to get you back in time to enjoy the fireworks show. โอ้ดีเลย เดี๋ยวเราไปดูfireworks เราไปดูพลุด้วยกันนะ Huh? Together? โอ้ตาโต All right. I'll go to see the fireworks with you once I've finished my work. Speaking of which, Mr. Zhongli, นี่คือดอก the ไม้ไฟ fireworks show will be particularly exciting this year. Please, don't miss it. Ah, yes. Thank you for your kind reminder. I should be going now. Traveler, please come find me at the Jade Chamber once you're ready. โอเคบอกพร้อมแล้วก็ไปหาที่เจดแชมเบอร์นะ And there she goes. That's the Yuhang. Efficient and reliable as ever. You're really reliable too, Zhongli. Why, thank you, Pymon. Please, don't forget our earlier conversation. Once you've collected enough story material, we can meet here again and discuss things further. โอเคจบแล้วสำหรับพาร์ท 1นะครับ นี่เป็นการปลดล็อกส่วนของระบบการทำพลุนะครับกิจกรรมพลุให้เราเล่นได้แล้วนี่ซึ่งมี3พาร์ทด้วยกันและสามารถจะเล่นได้หมดเลยนะครับถ้าเราทำเสร็จนะต้องทำพาร์ท 1พาร์ท 2พาร์ท 3นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นมาทำอันนี้ เหลือเดี๋ยวนะครับเควสนี้ก็ยังมีต่อนะครับเนี่ย Fleeting Colors in Flight Part 2 ปะให้รอจนถึงเวลานัดหมาย8โมงถึงเที่ยงของวันถัดไปโอเคก็เลื่อนเวลากันไหนพรีโมเจนเป็นไงบ้างปรับเวลา8โมงวันถัดไปปึ๊บ8โมง tomorrowไปหาเครื่องฉิงนะครับที่นัดหมายคือ7แชมเบอร์พี่เนทนึกได้พี่ได้ขอไปเช็คชื่อเสียงเมืองของลีเว่หน่อยนะครับว่าระบบชื่อเสียงเมืองเราขึ้นไปหรือยังนะ
ขอมาเช็คนิดนึงนะครับคุยกับคุณยูโอ้ยังไม่มี ไม่มีเพิ่มเลยนะเพราะเราไม่ได้ทำเควสโลกนะครับนึกว่าจะได้มาเพิ่มสักหน่อยไม่เป็นไรไปหาเครื่องฉิงที่เจ็ดแชมเบอร์อุ๊ยสำรวจเต็มแล้วเหรอขอไปเคลียร์สำรวจก่อนก็ทางไหนทางนี้ Add Astra expedition โอเคไปหาเกอร์ชิงนี่ของขวัญโอ้โหเพียบเลยนะพร้อมแล้วเดี๋ยวจะเอาของขวัญไปให้เซียนกันYou've arrived. I've made all the necessary preparations and even packed some handmade snacks. Oh, that reminds me. I've also prepared some launch tubes made by Pengyi. I hope the Adepti will like them. Is there anything else I should bring? ฉันคิดว่ามันครบหมดแล้วนะ Good. In that case, let's first pay Madame Ping a visit in the city before heading out to Jueyun Karst. โอเคไปเจอมาดามปิงก่อนมาดามปิงเหรอมาดามปิงก็อยู่ที่ในเมืองก็มีการเนี่ยวางที่จุดพลุอะไรเต็มเลยนะครับ แล้วจะบอกว่าการตกแต่งอะไรเงี้ยก็จะอลังการนะซึ่งก่อนหน้านี้นะถ้าที่เราเห็นนะครับถ้าเรือหลี่เย่ก็จะแบบเงียบๆไม่มีอะไรเท่าไหร่แต่ตอนนี้คืออลังการนะครับเดี๋ยวเราไปดูเราจะเห็นว่าต่างกับช่วงที่เราก่อนที่เราจะเสร็จเควสเทพเจ้าอันchapter 1 act 3นะครับ Children, come. You've arrived at just the right moment. I've been looking for you. แต่อันนี้เป็นอีกเควสหนึ่งนะครับอันนี้คือเควสการน้ำชาซึ่งมันเข้ามาใช้ NPC ตัวเดียวกันนะอันนี้คือเราอาจจะต้องเดินเควสนี้อีกด้วยเพราะว่าเกี่ยวกับมาดามปิงทั้งคู่นะครับแล้วก็เกมก็จะบังคับไปบางเควสก่อนอันนี้คือเควสการน้ำชาสังเกตว่าอันเนี้ยไม่มีเครื่องฉิงมาด้วยนะครับแปลกนะคนละเควสนะครับอันนี้คือเพื่อจะเปิดระบบการน้ำชาดูเหมือนท่าทางเราจะต้องทำแล้วนะไปกันต่อครับ Oh, what is it, Granny? Need any help? Oh, no. You've done so much for Liyue Harbor already. I could hardly ask for more. In fact, my old friends and I have been putting our heads together to think of what sort of gift we might give you in return. อันนี้คือเรื่องราวหลังจากที่เราได้เจอกันรู้จักเขาละว่าเขาเป็นเซียนแล้วก็ได้พิทักษ์เมืองหลี่เย่เอาไว้ใช่ไหมก็มาดามปิงก็อยากจะให้ของขวัญเราตอบแทนเนี่ยเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ก่อนที่จะเป็นแลนเทิร์นไลท์รอบ2นะครับ A gift? For Pymon? Oh, child, you are so very modest. Uncommonly so, even. But you mustn't decline this gift. I simply won't allow it. When you traversed my old teapot in search of the cleansing bell, I heard your little friend mention that you often camp out in the wilds. That simply won't do. Especially since I imagine you still have a very long journey ahead of you.
Fortunately, I have not yet grown so old as to see my subspace creation abilities atrophy. Oh, did my friends never mention that to you? Well then, it is a blessing we old folks once received from Rex Lapis, part of our illumination, if you will. I will not go into too much detail, but subspace creation is the ability to create a small, autonomous pocket world. The teapot that you entered previously was a little trinket created using that ability. So, in the eyes of an adeptus, creating a magic teapot world is just child's play, huh? Oh, indeed, the teapot is nothing to boast of. One such as myself must depart from this realm to create a world of one's own. Rex Lapis, on the other hand, moved mountains and seas. That is what one might call an exercise of true power. But that's enough nostalgia for now. The gift that I have prepared for you just requires a few final materials to add the finishing touch. อะไรเหรอที่ขาดไป That's right! Finding stuff's what we're good at, after all. Oh, settle down now, children. There's no need for you to go running hither and thither. I have already found a fleet-footed youngster to prepare what I need. What's more, I doubt that you would know how to find the materials I am searching for. Some of them are very rare indeed these days. Well, for starters, I require some shimmer soil from the banks of Dihua Marsh. Back in the day, it could only be found where the glazed lilies thrived most profusely. You would have to dig downward, following the roots of the glazed lilies, and if you were lucky enough, you just might find a small patch of shimmer soil there. But almost no one has been able to find shimmer soil in this manner since Dihua Marsh came to be the way it is today. Even more difficult to find is Smiractus jadeite, which must be chiseled from the rock of the chasm. Or so it used to be. Ever since the Blackcliff Forge opened for business, they've slowly but surely stripped the mines all but completely bare of it. In any case, Smiractus jadeite is an adepti treasure, and the adeptal power within is not something that most humans can withstand. Extended contact with it is, in fact, harmful to humans. Goodness knows if that child will succeed in finding these items. Charles หมายถึงใครเหรอ Well, since you're an adeptus, Granny, the person you asked for help, they must be an adeptus too, right? Yes. I suppose she does count as an adeptus. She counts? How come there are so many adepti in Liyue Harbor? We seem to bump into them all the time. It feels like even when you go out to eat, you could be sitting next to an adeptus and never even know it. Oh, maybe so. Who can say? A fair few of my old friends are rather fond of mundane mortal life, after all. I'm back, Granny. มาแล้วครับตัวละครปริศนา Oh, I don't believe we've met. Allow me to do the honors. This child here is Yen Fei. She's the one helping run some errands for me. เยนเฟยนะครับหรือว่าเราเรียกว่าหยันเฟยก็คือได้มาปรากฏตัวให้เรารู้จักเนี่ยในเควสนี้นั่นเอง Yen Fei, I believe you've already heard of the traveler and her traveling companion. Of course, who hasn't? Much has been written about you in the Millilith's records. You became one of Liyue's most wanted after the Millilith marked you as a suspect following the incident at the Rite of Dissension. After which, you fought off the Millilith at Julian Karst and made contact with the Fatui, before finally defeating an ancient god together with Granny and her associates, and subsequently being cleared of any and all suspicion by the Chiseng. What a shame. เชมยังไง A shame that we didn't meet sooner. If we had, well, I can't say that I would have been able to clear you of suspicion immediately, but it certainly would have been less, embarrassing for you. Allow me to introduce myself once more.
I'm Yenfei, a legal advisor. Got a legal problem? You can come right to me. เขาเป็น legal advisor นะครับที่ปรึกษาทางกฎหมายนั่นเอง Oh, yes. Here's my business card. You'll find it has my contact details and office address. Keep it handy. If you have an urgent issue, just leave me a note at this address. Oh, and I almost forgot to mention, I offer a very generous discount for first-time customers. All right, Yenfei, all right. Let's get to the business at hand. I do not think these two are in any dire need of legal assistance at the moment. You'll have to excuse Yenfei. She's always been like this, ever the talkative one when it comes to her own affairs. Pymon was gonna ask the same question. You seem really different from the ones we've met before. An Adeptus? I guess. Kinda. My old man said he was one anyway. He mentioned that he once campaigned with Rex Lapis for a long old time, and then after that was all over, he went back and married my mom. They had me, and once I was all grown up, the two of them upped and left on a journey, leaving me with Granny here. Well, that's a bit casual for an Adeptus. Aren't you guys supposed to sign solemn contracts to protect Liyue Harbor and all that stuff? What do you mean he just went back to get married? Well, my dad did say that he'd talked it through with Rex Lapis and that he was fine with it. Even contributed towards the wedding gift, apparently. Anyway, let's not dwell on that too much. So, Granny, I've gotten a hold of most of the stuff you asked for, except for Smiractus jadeite. I couldn't find any at all. The chasm's been sealed off, and there's just no way in. Couldn't secure any documentation either. Looks like the Ministry of Civil Affairs is serious about keeping it strictly locked down. Is that so? But Smiractus jadeite is really rather essential. Yenfei, are you sure you can't find some other way? They have helped Liyue greatly after all. It is only right that they are duly rewarded. I know, Granny, you've told me 1,000 times already. Well, the chasm's definitely a no-go, but there's still a chance we can figure out some alternative means of procurement. Hold on a moment. Let me have a look. Whoa, that's a really thick book. What kind of things do you write in there? Commercial consultancy. Or Snezhnaya. Ah, found him. Krusel. A Snezhnayan merchant who once came to me with some legal queries on certain articles in the legal codices. If my memory serves, all of them had to do with rare ores. He mentioned that he was considering acquiring some Smiractus jadeite to make hairpins, and wanted to know if there were any legal ramifications that he should be aware of. Said he was planning to sell them in Snezhnaya. So, I guess I'll go look for him. With any luck, he'll have gotten his hands on some Smiractus jadeite, or might have an idea of where we can find some. Oh, you want to join me? I suppose that's no problem, but it's best if you just stand by and watch. If you try to get involved, you'll only risk placing yourself in legal jeopardy. Wow, an Adeptus imploring us to avoid incurring legal liability. Well, that's a first for sure. Best we be a little more careful than usual while we're with her. ที่ Port to Call Home Part 1 นะครับเปิดแล้วนะครับทีนี้โอเคอันนั้นคือส่วนของ Quest นี้ครับ Quest ระบบการน้ำชานี่ที่ Port to Call Home ที่ในสตรีมหนึ่งเนี่ยครับที่เราขึ้น AR มาแล้วตัวนี้ก็ปลดออกมาให้เราทำน่าจะ28นะที่เราได้ตัวนี้ก็ปลดออกมาเหมือนกันนะครับทีนี้ไหนจะลองดูซิว่าเราจะกลับไปคุยกับมาดามปิงใน Quest Event ได้ไหมเนี่ยครับนี่ a character is currently involved in other quest ดังนั้นเรายังไม่สามารถทำต่อได้ครับ Sky Gazer Land Walker เนี่ยดังนั้นเนี่ยมันบังคับเราให้เราต้องทำการน้ำชา เพราะว่าหยันเฟยน่าจะเกี่ยวข้องกับเควสนี้คือเควสเนี้ยมันเควสของ Lantern Rite มันเกี่ยวกับตัวละครเยอะมากนะครับดังนั้นตัวละครไหนเนี่ยติดเควสไหนอยู่เนี่ยมันคงไปต่อไม่ได้แน่เลยนะครับดังนั้นพี่เดชคิดว่าเราจำเป็นแล้วล่ะที่ต้องเดินเควสที่ Port to Call Home เนี่ยอันเนี้ยนะครับต่อไป Talk to Cross ช่วยไม่ได้นะครับจำเป็นต้องปรับโฟกัสก่อนแต่ว่าเครือฉิงรอก่อนนะจะเอาของไปให้เซียนเนี่ย
ตอนนี้มาดามปิงไม่ว่างที่จะให้นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นฉากเห็นไหมครับ ตกแต่งโคมไฟประดับสวยงามแล้วก็มีปลายักษ์หมุนอยู่สวยๆนั่นนะครับซึ่งจริงๆปกติเนี่ยตอนก่อนเราทำเควสเทพเจ้าเสร็จแล้วอีเวนต์ยังไม่เปิดเราจะไม่มีเลยนะมันจะไม่สวยแบบนี้มันจะเงียบๆโล่งๆมาเควสการวิชากันต่อ Hello, Mr. Crossell. How's business been? Oh, good, very good. All thanks to your advice, Miss Yanfei. What brings you here today? You're too kind. I was simply doing my job. Now, I believe that the last time we met, you mentioned that you were looking to source some Smiractus jadeite to make hairpins. Have there been any further developments on this front? Well, yes. As a matter of fact, in the end, I did acquire a small piece of Smiractus jadeite and had it fashioned into a pair of hairpins. Miss Yanfei, might I presume that you have an interest in the hairpins? I must apologize. I've already rented them out to a lady named Zhi Qiao. If you'd like to inspect them, you may have to wait quite some time. Wait, isn't Smiractus jadeite really rare? Aren't you worried about the hairpins getting damaged or lost while they're being rented out? No, I'm not worried in the slightest, because I signed a contract with Miss Zhi Qiao before renting them to her. The contract makes it quite clear that if she loses or damages the item in question, she must compensate me for its full original value. In return, I included a clause that guarantees the Smiractus jadeite is genuine, with a penalty of 10 times the item's value payable by me to Miss Zhi Qiao in the event that it is shown to be a fake. Guaranteed genuine, with 10 times the value payable if this claim is shown to be false. Yes, these terms are very clear indeed. Of course. This way, both the client and I have the assurance we need. To ensure fairness, each of us has retained an original copy of the contract. In that case, might you know where Miss Xiao lives? We'd like to pay her a visit and have a look at the hairpins. Oh, of course. She wrote her address down when we signed our contract. Here, I'll mark it on your map for you. Thanks a lot, Mr. Crossell. We'll be off now. Talk to ชีเชียวนะครับตรงนี้เองนะครับป่ะเรื่องราวเกี่ยวกับปิ่นปักผมที่ทำด้วยแร่พิเศษที่มาดามปิงต้องการนะครับอยู่ด้านบนเหรอ20 เมตรที่ได้คิดว่าอยู่ด้านบนนะนี่ไงโอ้กำลังเครียดเลย Oh, whatever shall I do? Yes, that's me. Is there something I can help you with? How do you do, Miss Xiao? We understand from Mr. Crossell that you recently rented a pair of hairpins from him. My associates and I are very interested in them. Would you mind letting us take a look at them? The hairpins? I can't lend them to you right now. I've lost them. I don't know how it could have happened. I always kept them right by my side, and I hadn't even worn them yet. I spent so much money on them. If I have to pay their original value, there's no way I could come up with that amount of money on such short notice. My family is in the ore business too, but business has been suffering ever since the chasm was sealed off. We now have a backlog of paid-up orders just sitting around, so we've been having to purchase some stock from other ore merchants to complete them. A big banquet is coming up in a few days, and several ore merchants I know of will be there. I need this opportunity to mingle and discuss prices. That's what the hairpins were for, to keep up appearances. I can't have them looking down on me. But now that I've lost the hairpins, what will I do? ก็ทำหายไปซะละ Why does Pymon have a sudden strong sense of déjà vu? Would you really? I sent a commission to the Adventurers Guild, but I haven't heard anything back from them yet. Hold on. Don't run off looking for the hairpins just yet. Miss Xiao, would you let me have a look at the rental contract you signed? Huh? Well, I mean, sure, I have it right here. Here you are. Let me see.
That's right! Yanfei said she's a legal advisor, didn't she? Maybe she can help Juqiao somehow. True. Though surely there must be a win-win solution. Right. I finished reading the contract. The terms are very clear, and they do indeed stipulate that you must pay Mr. Crossell the original value of the hairpins as compensation for the loss. Furthermore, the contract also expressly states that the amount of compensation must take current market prices into account. And given the rarity of Smiractus jadeite, I fear that the final amount of compensation may end up being significantly higher as a result. Even higher? Oh no. Uh-oh. Juqiao looks like she's about to faint. However, all of this is assuming that it is indeed genuine Smiractus jadeite that was inlaid into the hairpins. Did you really have to pause before saying that part? Anyway, the hairpins are lost, so how exactly would we be able to find out if the jadeite is genuine or not? Whichever way you look at it, we've got to start by finding those hairpins. Except that if we found the hairpins, there'd no longer be any need to check whether the jadeite is genuine, would there? Seems right. Please, don't trouble yourselves over this. The fact is, I lost the item and I should pay compensation per the contract. However much it is, I will have to pay it. My family are merchants after all. It's vital that we keep our word and respect our contracts. Now that it's come to this, I really shouldn't keep Crossell in the dark any longer. I'll go and inform him of the issue and then negotiate the amount of compensation. Yes, legally speaking, it seems this is the most sensible course of action. But before that, I have some questions about the hairpins. So hold on a moment, Mr. Chow. When you first touched the hairpins, what did you feel? What did I feel? Well, I remember that the gemstones set into the pins were perfectly smooth to the touch, like the finest quality jade. My family has seen much jade pass through its hands in the past, so I am quite certain of my judgment in this matter. Smooth to the touch, finest quality jade. มีอะไรแปลกๆเหรอหยันเฟย No, it's nothing. I just need to re-examine a few things. Let's head over to Mr. Crossell's. กลับไปหาเจ้าของนะครับตรงนี้โอเค Ah, Miss Yanfei, you've returned. With Miss Juqiao in tow, too, I see. How are the hairpins? I trust you're quite satisfied with them? About that. เขาเล่าเรื่องเขาทำปิดปากผมหายนะ You lost them? Are you serious? Do you have any idea how expensive they were? I'm sorry. Truly I am. I'll pay the compensation as per our contract. Every last mora. Mora? Do you have any idea what I had to go through to get my hands on that Smiractus jadeite? I just don't... Forget it. Talking won't bring them back. Since Miss Yanfei is here, I suppose we can just have her estimate the amount that needs to be paid. No problem. But before I can give an official estimate, I'll need to do a little market research. Yes, and if I may just confirm again, it was in fact genuine Smiractus jadeite inlaid into the hairpins, correct? Of course. Genuine article guaranteed, or I pay back 10 times the value. All right, understood. I'll conduct some market research, and once I'm back, I'll provide an official assessment of the sum owed by Mr. Chow in compensation. Please wait here, Mr. Crossell. Thank you very much. How could she lose my hairpins? She'd better pay every last mora that they're worth. Looks like I'll have to find some way to raise that money. Please wait, Mr. Chow. I have something to discuss with you. It's not convenient to speak here, so let's find somewhere that we can sit and talk in more detail. Ah. เดี๋ยวนะครับถึงจุดนี้เราสามารถกลับไปทำเควส อีเวนต์ต่อได้แล้วนะครับเพราะเมื่อกี้เควสอีเวนต์เด้งขึ้นมานี่ดูนะครับแล้วตัวที่ขึ้นมาว่า NPC เนี่ยไม่ว่างนะครับก็หายไปแล้วโอเค
มื่อกี้นี้คือตั้งแต่ที่เราคุยกับมาดามปิงจนถึงเมื่อกี้นี้เป็นส่วนหนึ่งของเควสการน้ำชานะครับที่จะเปิดระบบการน้ำชาทีนี้ซึ่งจริงๆเรายังไม่ได้รีบร้อนกับระบบการน้ำชาแต่เรารีบกับอีเวนต์นะครับดังนั้นพี่เดชจะกลับไปทำมันอาจจะกระโดดหน่อยนะขออภัยนะกลับไปทำเควสอีเวนต์เนี่ยครับ Sky Gazer Land Walker Fleeting Color in Flight Part 2 กันต่อนะครับป่ะคือจุดนี้ก็คือต่อที่ว่าเคอร์ฉิงเอาของขวัญจะไปให้เซียนแล้วเซียนคนแรกที่จะเอาไปให้ก็คือมาดามปิงนะครับดังนั้นเราจะกลับไปหามาดามปิงปึ๊บขึ้นทางไหนเดี๋ยวนะครับพี่ได้เช็คเมสเสจแป๊บหนึ่งจึงป่ะลองดูซิมาดามปิงจะเดินเควสต่อกับเราได้หรือยังยูจิงเทเรสนะเคยฉิงรออยู่หลายเควสชนกันนะครับไปทำแลนเทิร์นไรท์ก่อนแต่ไม่รู้นะครับว่าเราจะทำได้อีกแบบจนจบไหมแล้วจะมีการที่ NPC ไม่ว่างอีกไหมเป็นไปได้นี่ไงหยันเฟยอยู่นี่แล้ว The festive season is upon us. This is no time to be running hither and thither. We should relax and enjoy the season. I get it, Granny, but you know, having lots of clients is a good thing. I'm sure it is, but really, child, who could be seeking your help during the lantern rite? You'd be surprised. Madam Ping! Happy Lantern Rite! Happy Lantern Rite. It's a pleasure to see you again, Madam Ping. How are you? Oh dear, well, look who's here. I'm so glad to see you all in time for the festival. Hello, traveler. Long time no see. Oh, and Lady Kuching is here too. The Jixing have prepared some small gifts for you to celebrate this festive occasion. There are some seasonal goods, 2 bolts of fine silk, and some exotic flower seeds which I picked specifically for you, Madam Ping. I brought all the lighter gifts with me, but the silks are still on the way. I just submitted them for delivery, so I'm sure they'll arrive in good time. Please, accept our humble gifts. I hope you'll find them to your liking. Wow, those gifts sound marvelous. Please be sure to thank the Jixing on our behalf. Yes, how very nice of you. I'm sure the flowers will be most beautiful if you personally selected the seeds. Thank you very much, Kuching. Please, enjoy them. We intend to visit the other Adepti as well, so I'm afraid we must be going now. I presume you mean Cloud Retainer and the others? Yes, they should be over in Jueyun Karst. By the way, I've heard that you designed all the street decorations yourself, Kuching. You decorated the city so beautifully, yet you don't even have the time to go and see it for yourself. What a pity. Yenfei really enjoys spending time at the festival. You'll find her wandering around there whenever she can spare a moment. Come on, Granny. I wasn't wandering around. I was providing essential consultation to my clients. Oh, is that so? Were you also holding consultations with clients while you stood in front of the grilled tiger fish stand for all that time? As a matter of fact, I was helping them calculate the prices. It's not easy, you know. I had to check a lot of different items. That's right. There are no holidays in my line of work. I have to be ready whenever my clients need me. That sounds exhausting. Oh, Pymon can't imagine a life without holidays. Well, though there are no set holidays, I do get to decide on my own schedule. I can always budget some time to relax. Otherwise, I would always look exhausted in front of potential clients. It'd be hard to land new cases after leaving a terrible first impression. Besides, what's the saying? Ah, yes. A rested worker is an efficient worker.
I was there many times when I was supervising the festival construction, but I haven't been there since. I was planning to go after I finished my work, but the work keeps piling up. I ended up completely forgetting about it. เดี๋ยวเราไปด้วยกันหลังจากงานของเธอเสร็จแล้วกันนะ Yes, I should take the opportunity to show you around while you're here. But first, we should head to Joyun Karst. If you'll excuse us, Madam Ping. We'll be leaving now. Let's see. Which adeptus shall we visit first? Oh, why don't we visit Cloud Retainer at Mount Outsong first? She usually stays inside her abode, so she'll be super easy to find. All right, Cloud Retainer it is. ไปหา Cloud Retainer กันครับเห็นเงาของการยูอยู่ตรงนั้นด้วย The festive season is fast approaching. What brings you to one's abode? Has the Ministry of Civil Affairs simply run out of work for you to do? Well, with Lantern Rite just around the corner, I decided it was a good time to take leave and pay you a visit. But, where are Mooncarver and Mountain Shaper? Them? Oh, don't even get one started. Oh, is that not the Traveler and the Yuhung too? A rare visitor indeed. Happy Lantern Rite, everybody! Happy Lantern Rite. Greetings, Venerable Adeptus. And greetings, Ganyu. Huh? Lady Kuching, I didn't expect to see you here. The Yuhung of the Chising. Here. Most fascinating. Most courteous of you to travel hither and pay your respects. What is the purpose of your visit, if one may ask? It's the festive season, and on behalf of the Qixing, I'd like to give you our regards. Please, accept our humble gifts. As the governing body of Liyue, the Qixing must be busy with a myriad of affairs. And yet, you still take the time to visit one in this mountain abode. Eminently considerate of you. Oh, what an amusing cylindrical device. I wonder what that could be. This is a new type of firework which has been modified by the Ministry of Civil Affairs. I've heard that you are fond of gadgets, so I've brought one for your amusement. Cloud Retainer. Although she is not outwardly opposed to us, she is still skeptical of Liyue being ruled by humans. Maybe she thinks humans are still too young to handle it. No matter. With time, our strength will become apparent enough. Before then, we should try to give her a good impression. Good thing I came prepared. Cloud Retainer has a great interest in gadgets, so she will certainly appreciate this gift. Ganyu has said that Cloud Retainer is very picky about food, so I made sure not to bring any snacks to avoid upsetting her. I've given everything thorough consideration. It should all go well. เพื่อฉิงเตรียมการมาอย่างดี Goodness me. Whoever would have thought? Oh, my, how very interesting. It is intricate, with ingenious design, and is aesthetically agreeable. Yes. Judging from Cloud Retainer's expression, it seems this gift was a success. Very good. One shall gladly accept this device. One surmises from Ganyu's words that you also wish to see Mooncarver and Mountain Shaper. Pity.
Your timing is most unfortunate. Oh, are they not home? Oh, we wanted to see them too. Those two old fossils. Mooncarver has been most anxious to see how Liyue Harbor fares, but the agreement was clear. Liyue is now in the hands of the Qixing, and he cannot simply roam into the city and begin supervising others' work as he pleases. So one tried to persuade him otherwise, proposing that if he could not be placated, he could go to the city disguised as a human and take a brief look around. Alas, he is too stubborn, too proud. He would have none of it. Thereafter he left, claiming to have gone traveling. He has not returned since. Mountain Shaper, however, is more open-minded. But he said he wished to look for something new with which to defend the tranquility of his mountain. He told one that he was leaving in search of treasures, and one has not heard from him since. Wait. Surely this is not a case of two old coots in cahoots, rusing to excuse themselves that they might venture behind one's back, to scurry away and go traveling together. เพิ่งนึกได้นะว่าเซียนสองตนนั้นหนีไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าแบบสองหนุ่มไปเที่ยวด้วยกันเพลิดเพลินอาจจะเป็นไปได้ Huh? What's everybody doing here? This voice. Is it Shenhe? Oh? Oh? So Shenhe's here too. Is she also here to visit Cloud Retainer? Is she the one that you mentioned before? Hello, everyone. Shenhe, this is Ganyu. You have most likely heard of her. Hello. I'm Ganyu. I work at Yujing Terrace. I've heard that you returned to Liyue Harbor recently, so if you need anything, please feel free to come to me. I will. Thank you. I brought some food from the city. I heard that during Lantern Rite, people in Liyue bring food to share with their friends. So here I am. Oh no, I made a point of not bringing any food offerings. Is it going to be okay? Oh, and you even brought food for those two old fossils. That's right. After barely a few days in the city, you have learned so much. Thank you for these delectable edibles, Shenhe. Huh? Everyone, you shall all be staying in Liyue Harbor in the future. One should like to think that you will all look out for each other. Is that understood? Will do. Yes, understood. This place is much livelier than I'd imagined. จะว่าไปมีใครเห็นเซียวไหม The Conqueror of Demons? One has not seen him of late. Well, then he's probably not enjoying Karst. Let's go look for him in his usual spot, at Wangshuin. In short, one is the only Adeptus who has elected to remain in Joyun Karst for the festival. Had Ganyu not come to visit, one would likely have stayed firmly put in one's abode to resume research of gadgets and mechanics. I didn't mean to interrupt you. Please accept my profuse apologies. Why the sudden solemnity? It would certainly not be the first time one has been interrupted on your account. As a youngling, you did so love to scurry around the place while one's attention was monopolized by mechanisms. You were especially drawn to a certain implement one had made. Oh, what was it? Oh? Oh no, here she goes again. This could spell trouble for Ganyu. การยูจะโดนเอาเรื่องสมัยเด็กๆมาเมาส์อีกแล้ว Huh? Oh, I'm sorry, Cloud Retainer. I just remembered there's something I must attend to. I should be going. เห็นอย่างเร็ว Oh, why the sudden haste? With the Yuhang present, why not settle this matter here and now? No. It's something very important. In fact, I must see Lady Ningguang about it immediately. A matter so pressing that you must find Ningguang in person? Yes. Ningguang and I have different scopes of work, you see, and
Ganyu has to report to both of us respectively. It's indeed not easy for her. Lady Kuching is trying to help me. Yes, that's right. I'm very sorry, everyone. I will take my leave. ไปแล้วนิงโกไม่ใช่การยูเห็นไปแล้ว Huh, gone already. The child, she has always been easily ruffled. One can sympathize, however. It is no simple thing to be a secretary. Nearly every matter in Liyue Harbor, momentous or trivial, passes through Ganyu's diligent hands. But even as an adeptus, she must never neglect her own health, lest she fall prone to exhaustion. Ganyu is an assiduous worker, apt to forgoing food and rest once she is busy. Please make sure she eats and sleeps properly whenever you see her. I will. Ganyu has always been a great asset to us. Her health is a priority, so I will take good care of her. The Yuheng, reliable as ever. It was indeed a wise decision to leave Liyue Harbor to you. We will certainly strive to live up to your expectations. As for these edibles, they do look delectable indeed. You may leave them here. Shenhe shall bring these into one's abode, and one shall pass them on to Moon Carver and Mountain Shaper once they have made their return. This firework has an intriguing design. One must conduct a thorough study of it. And one also wants to hear what Shenhe has learned in Liyue Harbor. Oh, yes. I have many interesting stories to tell. Let us chat while one scrutinizes this device. Yeah, don't you rest during the holidays? This is a festive season after all. One has long been living secluded in the mountains and no longer observes the holidays. Worry not, one shall take appropriate care of oneself. Rest is crucial. If one is too devoted to one's research and falls ill, one shall be in no fit state to test the devices personally. Is it really that important to test it yourself? Of course. As one sows, so do they reap. And the joy of reaping is what one yearns for. If one spends all that time working on a machine, yet forgets to test the outcome, that would be akin to a chef who never tries his own food, no? It is unwise to put the cart before the horse. Enough idle chatter, everyone. One must go and continue one's research. Come, Shenhe, this way. ไปซะละเจ้าวังวนเมคา A chef who doesn't get to try their own food? That would be kinda weird. Cloud Retainer sure does know a lot about gadgets and cooking. Though, she can be a bit strange sometimes. But then again, she is an adeptus. That's the wisdom of an adeptus. She takes good care of those around her. Though she lives in seclusion, she also manages to bring everyone together. A hermit who's more social than most living in society. What an interesting character. Traveler, Pymon, let's head to Wangshu Inn. Perhaps we'll find the Conqueror of Demons there. ไปที่ต่อไปหวังชูอินไปหาเซียวกันเถอะ เควสก็จะมีเนื้อเรื่องบท Let's พูด ask Virgildet where the Conqueror of Demons may be. Huh? Hold on. Isn't that... Chi-Chi! Oh, and the weird guy with the snake around his neck. อ้าวชี้กับไปจูมาอยู่นี่ด้วย Dr. Baiju, here are the herbs. I've picked lots of them. Splendid! Let me pack up and then we can be on our way. Hey, you guys! What are you
thing. Dr. Baiju wanted herbs, so I came to collect herbs. Lots of them. And Dr. Baiju came too. Traveler, Pymon. Oh, and Lady Kutching. It's a pleasure to see you all. We're here stocking up more herbs. Boo Boo Pharmacy always runs out of digestive herbs during the festival seasons. With Lantern right just around the corner, I thought we should get prepared. We came all this way to collect some herbs, and we've picked quite the assortment. We'll be on our way back to the pharmacy once the herbs are sorted. I certainly didn't expect to see the Yuhong all the way out here. I have some business to attend to here. Ah, I see. It's nearly time to celebrate Lantern Rite, and you're still running errands. Hardworking as always. I appreciate the sentiment, Dr. Baiju. I'm just doing my job. Kutching and the Traveler are very busy. And we are busy too. Everyone, keep it up. ใช่สู้ๆนะทุกคน Right. Thank you, Chi-Chi. We shouldn't tarry here any longer. Take care, you two. 3. นับงูด้วยนะครับ Traveler, let's go find Virgoldet. ไปถามโกเด็ดเกี่ยวกับรู้ไหมเซียวอยู่ไหนก็อยู่บนดาดฟ้าแล้วมั้ง Ah, Lady Kutching. What a surprise. Is there anything I can help you with? No, thank you. I'm just wondering if you might know where the Conqueror of Demons is. Oh, we never inquire about Xiao's whereabouts. But if he's here, he would be up on the rooftop terrace. Please feel free to go up and have a look.นี่ไง He doesn't seem to be here. Perhaps we came at the wrong time. Maybe he's out battling somewhere again. Let's leave the gifts with the owner and ask her to... How can I help? อุ้ยมาแล้ว Where did you come from? You scared Pymon! Yes. Hello, I am Kuching, Yuhong of the Liyue Chising. The Yuhong. Yes. I saw you when we battled Osile. You are fierce with your blade. Anyway, we're here to give you some Lantern Rite presents. See? There's lots of tasty โห food. ของขวัญเซียวทำไมเพียบขนาดนี้ Don't waste your delicacies on me. Eradicating demons is my duty. You don't have to thank me. Karma is harmful to the human body, even if you have a stronger constitution than most. You should keep your distance from me when you can afford to. Hey, wait! Are you leaving? Oh, come on! Lantern Rite is almost here! Don't you want to take a break? ทำไมไม่ไปดูดอกไม้ไฟด้วยกันในเมืองล่ะ Like I said before, I have no liking for crowds. I must remain vigilant of evil attacks, especially during the holidays. I will continue my patrol as usual. You should also exercise caution. And if there's any danger... โอเคเรารู้แล้วล่ะ Good. เซียวจะมาช่วยนะครับ ไปแล้ว And he's gone. Well, Xiao hasn't changed a bit. Wonder if he'll come and watch the fireworks this year, though. ก็อาจจะนะ All right, we've completed our visits with all the Adepti. Let's take a break downstairs before we head back into the city. เสร็จธุระแล้ว Oh no. What should we do? มีเรื่องอะไรอีก
Huh? Oh, Lady Kuching! Lady Kuching! I'm so glad to see you here. Pengyi? What's wrong? What are you doing here? Lady Kuching, let me explain. I had rearranged the fireworks layout and expanded the range to Qingsa Village just like you requested. My people finished setting up the fireworks and we left someone in charge to launch them for the show. But the person we left in charge came back shortly after and reported that all the fireworks in Qingsa Village had been stolen. ฮะดอกไม้ไฟโดนขโมยเหรอ I immediately reported the situation to the Millelith and had another batch of fireworks made to be transported to Qingsa Village under escort. However, everyone's short-handed during Lantern Rite. The Millelith are already stretched thin and don't even have enough people to fill their regular patrols. They can't spare anyone to look after the fireworks for us. We don't have many materials left, so if the second batch of fireworks gets stolen as well, we're done for. So, I was thinking to go to Qingsa Village and have a look first. Which is when I bumped into you. Lady Kuching, what should we do? According to the Ministry of Civil Affairs, the number of guards on patrol has to be doubled and rotated continuously during Lantern Rite. They must perform these extra measures in addition to their standard daily affairs. The only manpower they can muster during the festival would be the emergency response units. But those special units are intended only for backup. There are not many of them and they cannot perform prolonged guard duty. If we wish to make use of them, we'll need to resolve the problem quickly. Maybe we can ask the Adepti for help. This would be a piece of cake for someone like Cloud Retainer or Xiao. No, that would only make us look incompetent. I'll handle this, Pengyi. ให้เราช่วยเธอด้วยนะ That's right! We can take care of this together! Thanks, you two. Actually, I have an idea. Let me make some arrangements. Pengyi, go back to Liyue Harbor and get the fireworks ready. Then meet me in Qingsa Village. Traveler, come with me. Let's ask around to see what happened. ไปดูสถานที่ซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมดอกไม้ไฟที่ชิงเซอร์วิลเลจหมู่บ้านชิงเซอร์ถึงโดนขโมยไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นชิงเซอร์ เราอยู่ในเควสอีเวนต์อยู่นะครับซึ่งก็มีแค่บางช่วงเวลานะไม่ใช่เนื้อหาหลักของเกมไปคุยกับคุณยายรัวซิน Oh, how could a whole batch of fireworks just vanish like that? Hello, Granny Roshin. We'd like to know more about the recent fireworks theft. Oh, Lady Kuching, I can hardly believe you came personally to investigate. It's no trouble at all. Please, tell us what happened. Well, when they brought the fireworks, the children in the village were very excited. They were all gathered round watching the area for a long time. The workers piled up the fireworks and said they would go confirm the locations to set them off. That's when they left the village. Oh, now let me remember. Ah, yes. I recall that they left the fireworks in an open area just next to a house down the old road. But the very next day, all the fireworks were nowhere to be seen. The person in charge of the fireworks was so anxious that they went straight back to the city to find a solution. Oh, the villagers here are worried too. The fireworks missing can only mean that there are thieves about. There are elderly and kids in the village, you know. Although the Millelith are stationed here, no one dares to go out anymore. I understand. Please help reassure the people in the village and tell them everything's going to be fine with the Millelith standing guard. Traveler, let's go investigate the place where the fireworks were stolen. ไปสำรวจดูครับที่ดอกไม้ไฟโดนขโมยหมู่บ้านที่เดียวกับที่เรามาทำเควสของซิงฉิวนะครับ
ตรงนี้ This is the place. The fireworks were stolen here. The thieves must think there are mostly elderly and children living in Chinksa village, all too weak to defend themselves. Otherwise, they would never dare commit such a blatant crime. This is absolutely awful. We cannot let such a matter go unpunished. Let's see if we can find any clues here before we plan our next step. หาคำใบ้หรือว่าเบาะแสนะหาเบาะแสมีลูกศรชี้ Are these รอยเท้า Let's see where they lead. The footprints continue here. Let's keep following them. The footprints continue here. Let's keep following them. ตรงนั้นมีอะไรกันน่ะ Sir, please. This is all just a big misunderstanding. A misunderstanding, you say? If so, then tell me, why are you hiding here? Please, good sir. This really is just a misunderstanding. I would never dream of getting anywhere near the Feiyun Commerce Guild shipment. Something's happening over there. Let's go have a look. Oh, the Feiyun Commerce Guild? It must be. Please, save your breath. Restrain this fellow. Tightly now. We mustn't let him get away. Yes, young master. นี่ครับตัวละครที่ปรากฏตัวมาใหม่นะครับสำหรับ ID นี้ยังไม่เคยเห็นก็คือชงหยุนนั่นเอง Frozen Ardor นะฮะนี่ในเรื่องอาชีพนี่ Shinchon Changyun! Hello! Well, hello, dear traveler. Our fates cross once again. What brings you here? Excuse me. Please, tell me what is happening here. Yes. Allow me to explain. It so happens that every year during the Lantern Rite, the Feiyun Commerce Guild transports supplies to various villages outside of Liyue Harbor. Family rules stipulate that the supplies must be personally escorted by a family member. Because my older brother went last year, the duties have fallen to me this time around. Oh, so what's Changyun doing here? Changyun happened to be visiting, so I cordially invited him to join us for the journey. Oh, I see. But why did Changyun say he thought there was an evil spirit? I see that you are not familiar with the story of old. It is said that fireworks were once called firecrackers, and were used to ward off evil spirits and the like. In ancient times, Liyue was plagued by evil spirits. As people gathered together to celebrate the annual festival, the yang energy would intensify, and evil spirits were thus attracted to the fringes of the city by the strong scent. Liyue Harbor was under the gracious protection of Rex Lapis, so the spirits dared not enter the city. However, they still lingered near the city gates and pestered the passers-by. In order to drive the spirits away, people made firecrackers and lit them near the city gates. The flashes of light and loud noise successfully drove the spirits whence they came. This festival is now known as the Lantern Rite. It was my intention to travel around to see if there are any malicious spirits lying in wait for passers-by. Since I happened to have a shipment of goods to deliver, and our course was through the mountains, I naturally thought it best to have my thaumaturge friend traveling alongside me. Xingqiu said he learned the story about evil spirits from an ancient text. The text vividly describes the appearance and even the whereabouts of the spirits. Anyway, when we arrived at the area, Changyun sensed an ambush about to take place. Upon searching the area, we found a group of treasure hoarders. They tried to flee the moment we were upon them. Fortunately, I was swift enough to catch one of them. Your timing couldn't have been more fortunate. We were just preparing to send them to the Ministry of Civil Affairs. He insists the matter is merely a misunderstanding.
but things seem quite clear as I see it. Good, sir. Just hear me out. Everyone knows the Feiyun Commerce Guild. Had we known it was your merchant caravan, we never would have dared to attack. The master of the Feiyun Commerce Guild is famous for his generosity and noble deeds, a true hero of the people. So, you see, this is nothing but a big misunderstanding. We didn't want any trouble with the guild. What you mean to say is that you were targeting someone else then? Well, who was it? Well, just trust me. We were definitely not trying to steal your goods. Please believe me. Master Xingqiu, I would like to borrow a few of your staff to escort the thief to the Ministry of Civil Affairs. As for the bounty, we will pay you afterward. It is my humble duty to uphold justice. No remuneration shall be necessary. Come then. See that this thief is taken to the Ministry of Civil Affairs. ท่าชี้นิ้วอย่างเท่นึกว่าโคนัน Yes, young master, leave it to us. You heard him. Take this man over there and make sure he's secured. Tie each of his fingers separately if you have to. He's not going to pull anything under our watch. Wait a second. Please also deliver this message to the Ministry of Civil Affairs. It's very likely that this thief is related to the recent fireworks theft in Qingce Village. Make sure they have someone question him thoroughly. So the plot thickens. Is your task clear? We mustn't disappoint the Yuang. Yes, young master, I understand. We'll be on our way. I've heard many good things about you, Master Xingqiu. Thank you for your assistance. I hardly lifted a finger. Think nothing of it. Everyone, my intuition tells me that there could be more than one group of treasure hoarders in this area. More than one group? Oh, you've got quite a keen eye too, Chongyun. During our search, I found scattered sets of footprints differing from those on the road. There may still be other treasure hoarders waiting to ambush passers-by. When I was chasing the treasure hoarders earlier, I noticed that they were nearly unarmed and very few in numbers. If they truly intended to ambush the Feiyun Commerce Guild, they must have overestimated themselves. If you ask me, they didn't seem to be staging an ambush, but rather it appeared as if they were waiting for someone. It appears they may be the thief's accomplices. They were probably hiding here to wait for the stolen goods. What exactly are the stolen goods, if I may ask? Taking advantage of the elderly and children. What a loathsome group of criminals. Lady Kuching, don't fret about manpower. Chongyun, let's go lend them a hand in Qingce Village, shall we? Yeah, just leave it to us. We can handle a bunch of thieves. Thank you. That will help alleviate the crisis in Qingce Village. Unfortunately, the footprints we were following end here. I don't know where we should go next. It seems we were only a moment away from catching all the treasure hoarders. Aww. Kuching. ไม่ต้องกังวลนะ Thank you. Master Xingqiu, I'll leave Qingce Village under your watch. Most assuredly, Lady Kuching. It's fortunate our paths crossed with those two. มันดีนะที่ได้ความช่วยเหลือ It's so cool to fight for justice. The thieves who stole the fireworks haven't revealed themselves yet. I'll go have a look around. Traveler, please go take a rest in Qingce Village. I've troubled you enough already. I can handle the rest of this matter myself. Kuching, are you planning to look for clues all by yourself? Somehow that doesn't sound like a very good idea. Oh, wait! You're in the Liwa Qixing. Why don't you ask some of your subordinates to help? At least it'll be safer than investigating on your own. ใช่ไพมอนพูดถูกนะ Yes, I agree, but we are short-handed at the moment. I can handle these trivial matters myself. The fireworks that were transported to Qingce Village were quite bulky. They couldn't have gone far. Way I see it, if they were clever enough, they would conceal the stolen goods somewhere and then come pick them up later. All I have to do is find out where they hid the fireworks and then return to the location with reinforcements. Don't worry. I am not reckless, and I won't carelessly alert the thieves. You can certainly trust me by now. Well, when you put it that way... It's settled then. Traveler, Pymon, please go get some rest.
I'll go find you in Chingsa Village when I'm done. เขาให้เราไปพักผ่อนก่อนนะครับก็คือปิดเควสพาร์ท2นะครับได้พรีโมเจมด้วยแล้วก็เปิดเควสพาร์ท3ต่อเลยนะครับ The Star Inscribe the Years which Fleeting Colors in Flight Part 3นะครับให้รอจนถึงเวลาที่นัด 8 โมงถึงเที่ยงในวันถัดไปก่อนอื่นมาดูพรีโมเจมกันสักหน่อยเปิดได้อีก1ครั้งแล้วไปกดกันเลยครับโอเคชาร์ปชูเตอร์โอดไปดูสิปั๊บโอเคอันนี้เต็ม5แล้วนะครับชาร์ปชูเตอร์โอดก็เอาไว้เป็นวัตถุดิบแล้วกันปรับเวลา8 โมงของวันถัดไปก็ประมาณนี้แล้วกันเราสามารถจะเดินเรื่องได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ3 พาร์ทเพราะเรามาทำทีหลังยังไงล่ะไปเจอเครื่องฉิงนะครับพักผ่อนเสร็จแล้วอยากเก็บจริงๆเมื่อกี้รู้สึกจะมีจุดชมวิวเห็นแวบๆตรงนั้นไปเซฟก่อนดีกว่านะครับร่วงปั๊บนี่Home in the Hills แล้วก็มีจุดเทเลพอร์ตด้วยพี่เล็กขอไปเปิดหน่อยนะใกล้ๆนะครับน่าจะเป็นประโยชน์นี่แล้วเราก็ลอยตัวเราไปเก็บจิโอคูลัสอันนั้นเลยแล้วกันนะจะถึงไหมไม่รู้ลุ้นน่าจะไม่ถึง เตี้ยไปนะครับไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาจัดการนะครับตามเก็บไปหาเครื่องชิงดีกว่าจวยยุนชิลลี่Rest assured, all is quiet here in Chingsa Village. Chongyun is guarding the outside and I'm guarding the inside. Not a problem in sight. Good. I've made some progress in my investigation as well. Oh? What are you planning? Is it time to strike? Let's go! Traveler, Pymon, you are just in time. I looked everywhere and I found some clues regarding the treasure hoarders. Besides wagon tracks, I also came across bits and pieces of fireworks packaging scattered on the road. Following those clues, I was able to finally locate the missing fireworks. But there was no sign of treasure hoarders. พวกเขาหนีไปไหนแล้ว No, I think they might be just overly careless. I seem to have found the location where they've been stashing all their stolen goods. They must have thought it was well hidden and deemed it unnecessary to post any guards. The amount of fireworks they've amassed there is astonishing. Not only did they steal the ones in Chingsa Village, but also from other locations too. They've gathered all the stolen goods there. I've asked the Millilith on guard at Chingsa Village to report this to the Ministry of Civil Affairs. They will organize a search around that warehouse.
Now that the Millilith is involved, you don't need to handle this yourself anymore. The treasure hoarders are notoriously cunning, and they may even have lookouts. If they notice anything suspicious, they will move the fireworks and our single lead will be lost. I have to keep an eye on the situation. You're not really thinking that you can take all of them yourself, are you? No, I am not that reckless. I just want to investigate the case thoroughly. But now that I have your help, the idea is feasible. So you really are considering it? พวกนั้นน่ะเป็นแค่เหล่าโจรนะเราจัดการได้ Okay, then there's no time to lose. Let's go. เปิดเควสพาร์ท 3แล้วไปที่เคอร์ชิงบอกนะครับตรงนั้นเดี๋ยวนะครับอุ๊ยหนังสือ Though they are merely a group of irksome bandits, please exercise caution. เขาบอกเรามาระวังด้วยนะโอเคนี่ครับที่เราเปิดวาร์ปไปเมื่อกี้มีประโยชน์จริงๆเอ้านั่นไง Please hide yourselves. Let's wait and see what happens. Hey, boss. You think we have enough fireworks now? Ha! Are you kidding? This ain't nowhere near enough. But boss, if we want more fireworks, we're gonna have to steal them in the city. Ain't gonna be easy. You got a point. All right, then we steal those things that make a real loud bang but don't light up real pretty. What do they call them? Yeah, firecrackers. Those'll do the job. All we need to do is make some real ruckus. As long as we distract the Millilith, the other hoarders can do their end of the job. You get it? Got it, boss. I gotta hand it to you. We're gonna hit the jackpot this time. But, boss, all our boys are out scouting around. Don't you think we need a few more to guard the stash? Hey, don't worry about it. The Millilith are swamped with lanternite. They won't have time to come out here. All right, move it, boys. Just a few more batches and we'll be... Uh-oh. Hey, boss, we got trouble. Huh? What happened? The jig is up, boss. The Millilith are coming, and it seems they've already caught our scouts. If one of the boys hadn't set off a firework to warn us, we would have been completely blindsided. Boss, let's run. But how did the Millilith find out about us? And so quickly, too? Fine. Leave the fireworks and let's split. They won't be catching us. It's time to make our move. Ready? ไปเลยพร้อมแล้ว Drop your weapons and surrender immediately. ยอมแพ้เดี๋ยวนี้ Get out of my way. You got a death wish or something? I'll show you. Huh? Wait a second. You're Lady Kutching, the Yuhong. So you do recognize me then. I'll say it one more time. Drop your weapon and surrender. Now! Who would have thought we'd run into the Yuhong all the way out here? All right, hoarders. Looks like the Yuhong wants to play. We'll show you. Get him! All right, so you want to do this the hard way. We surrender, Yuhong. ยอมแพ้ซะแล้ว Now, I want some answers. What were you planning to do with the stockpile of fireworks? We just... Tell the truth, and I might go easy on you.
Fine. We were gonna smuggle these fireworks into the city and ignite them during the Lantern Rite's opening ceremony. The fireworks are really bright and loud and would definitely raise some havoc. We were gonna rob the city while everyone's distracted by the explosions. But, we didn't seem to have enough fireworks, so... Oh? So you mean you had more than one group of thieves stealing fireworks? Yeah, that's right. Originally, I had all the hoarders out stealing fireworks, but then one of them got caught by the Feiyun Commerce Guild and was arrested. I really didn't get it. Why did the Feiyun Commerce Guild get involved? We were only stealing from the government. No, what I meant is, well, I was worried that the guy who got arrested would rat us out. Who would have guessed we'd end up running into you like that? Hey, didn't one of you just say that the Millilith were coming too? Yeah, that's right. I wonder how the Millilith even found out we had dispatched scouts. They somehow captured almost all of them. If someone hadn't alerted us, we would have all been caught. Well, you did get caught. Well, yeah. It appears that the Millilith managed to get the captured treasure hoarder to talk. There may still be other treasure hoarders in the area. We should head elsewhere just to be safe. Traveler, please escort the treasure hoarders back to Chingsa Village and hand them over to the Millilith stationed there. I'll be there once I am finished inspecting this place. Yes, โอเคระมัดระวัง you นะ too. I'll see you in Chingsa Village. โอเคกลับไปที่ชิงเซอร์วิลเลจคดีก็คลี่คลายสักทีนะฮะ This is the last batch of fireworks that I can get. Please ensure that there will be no further problems. Don't worry. The Yu-Hung will be taking care of this personally. And with us on guard, I assure you it'll be safe. Yes, indeed. Oh, it appears the traveler has returned. คืองานนี้นี่เรียกว่าร่วมมือกันทุกส่วนฝ่ายจริงๆนะฮะตัวละครในหลี่เย่นี่ก็ออกมาปรากฏตัวกันน่าจะทุกตัวเลย And with 2 others, no doubt. It's definitely dangerous to infiltrate an enemy area like that. If only I was there to fight alongside you. Come now, we both know the traveler is most capable. But who would have known we performed such a noble deed? We had arrested the treasure hoarder earlier by mere happenstance. Yeah, talk about a coincidence. It seems that justice always finds its way into the world. It is in fateful moments that miracles are born. So it was you! You horrible brutes are the ones who stole the fireworks? Just the sight of you two makes my blood boil. Please, calm down. I doubt they'll be causing any more trouble now that they're in custody. Thank you very much, Traveler. But may I ask, why has Lady Keqing not returned with you? Lady Keqing was worried there'd be more treasure hoarders lurking about. She wanted to conduct a full search of the area. Oh, I see. Yes, Lady Keqing is quite thorough. A squad of Millilith came by just now. I believe they were sent by the Ministry of Civil Affairs. I also heard that most of the fleeing treasure hoarders have already been apprehended. Hopefully that will be the end of this matter. Anyway, you may leave these treasure hoarders to us. I will escort them back to the city and make sure they stand trial with the others. And thus, our chapter has finally reached its timely conclusion. I am partial to fireworks myself, but I'm afraid we must also be leaving now. Huh? Why the hurry to get back to the Feiyun Commerce Guild? Oh, don't tell us you have work to do too! Inevitably, affairs do become busier around festive seasons. But no need to worry. We have many attendants to assist us. And there's always Chongyun, too. Huh? You mean you're assigning more work to me? 'Tis only my duty as your dearest friend. Work before play, as they say.
I'm sure you understand. Oh, all right. I suppose. As the saying goes, many hands make light work. As long as work is assigned to the right people, everything will proceed without a hitch. If you ask me, I think speaking eloquently is just a guise for assigning work to everybody else. All right, all right. I shall treat you to a meal after the work is done. Farewell, traveler. By the way, do you know when Lady Kuching will be back, Traveler? There are not many fireworks in the second batch that I brought, so I'm worried that we can't achieve the show's desired effect. I was hoping we could somehow retrieve the stolen fireworks. Oh. Hey! Did you hear that explosion? Maybe it was fireworks. Or maybe more treasure hoarders! ดูเหมือนจะมาจากที่ที่เคอร์ชิงอยู่นะ Oh no! Maybe she ran into trouble. Let's go and help her! เคอร์ชิงอยู่ไหนนะ อยู่ตรงนั้นไงปึ๊บOops. What did I do? Hey! Kuching! เคอร์ชิง Uh-huh. What treasure hoarders? We heard an explosion and thought it might be treasure hoarders sending signals to one another again. I see. Sorry, that's not the case. I saw a few sticks of fireworks on the ground, so I fiddled with them, and sure enough, it seems I accidentally lit the fuse. Before I could react, the fireworks were already up in the air. อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง So no enemies? Whew. Well, that's good. We thought you might have been surrounded by bad guys. I apologize. I didn't mean to alarm you. Fortunately, there are no more treasure hoarders in the area. It seems this matter has finally come to an end. นี่ครับเขาบอกว่าดูเหมือนเรื่องราวน่าจะมาถึงจุดจบของมันแล้วนะ Great! The case of the stolen fireworks is finally solved. Good thing we were able to get to the bottom of it. Otherwise, those beautiful fireworks would have gone to waste, and the whole show would be ruined. ใช่ถูกต้อง By the way, Kuching, you're the one in charge of the fireworks show, which means you know the best viewing spot, right? Yes, of course. The best view should be from the Jade Chamber. Don't worry, I haven't forgotten my promise. But first, I have to drop by the Ministry of Civil Affairs and close this case. Leave the rest of this to me. You've already been a great help. Why don't you go for a walk around the city and I'll meet you when I'm done? Okay, but we'll be waiting for you. Yes, I'll be there. Kuching really is super busy. I'll meet you when I am done. How many times have we heard that already? Now Pymon gets why Lady Ningguang is so worried about Kuching. If she keeps working like this, she really will miss the lantern rite. เราไปหาจงหลีกันเถอะ Oh, yeah! We said we would meet him! And we've even collected a few opinions about taking a rest from work. Zhangli said he'd wait for us at third round knockout. Let's go find him. โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวตรงจุดนี้เนี่ยมันน่าจะใกล้เข้าสู่จุดจบของเควสหลักแล้วนะครับ ทีนี้พี่เล็กคิดว่าน่าจะไปทำ2เควสนี้นะครับเนี่ยPetal Lit Ship Fish for the Moon แล้วก็ The Bright Window Lantern Hide Their Shadow 2อันนี้เป็นเควสสตอรี่เล็กๆนะพี่เล็กคิดว่าน่าทำแล้วก็ค่อยไปทำอันนี้ให้จบนะครับอาจจะกระโดดนิดนึงนะครับแต่ก่อนจะไปทำก็ขอเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะครับ
มาแล้วมาแล้วโอเคมาแล้วนะครับ มาไปต่อกัน โดยก่อนที่เราจะไปหาจงหลีนะครับ เราจะเบรกไปทำ2เควสอันนี้ก่อน อันนี้เป็นเควสเล็กๆในอีเวนต์นี้นะครับมันไม่ได้ยาวมากแบบเควสหลักอันนี้นะมีทั้ง3พาร์ทอันนี้ก็แค่เป็นเควสเปิดกิจกรรมเท่านั้นเองนะครับขั้นแรกก็เราจะไปทำเควสอีเวนต์อันที่ชื่อว่า Petal Lit Chips Fish for the Moon นะไปคุยกับหนิงกวงนะครับ Speak to หนิงกวงซึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่บนเจดแชมเบอร์นั่นแหละดังนั้นถ้าเราไปคุยกับจงหลีเนี่ยเราจะทำอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะไปเจอเครือฉิงบนนี้แล้วก็เควสมันก็จะเดินเลยอีกแล้วนะฮะดังนั้นเราก็มาแอบแวบมาคุยกับหนิงกวงก่อนนะครับนี่เราขึ้นมานี่แล้วนะไปคุยกับหนิงกวงสิเป็นยังไงกิจกรรมในอีเวนต์นี้มันจะมีอยู่4อย่างนะครับที่ให้เราเล่นอย่างหนึ่งเนี่ยอันที่4เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เราสู้กับตัวไบส์นะที่เป็นมังกรน้ำที่เป็นเทพอสูรภรรยาของโอซาวนะครับอันนั้นคือให้ได้ลองเล่นใหม่เฉยๆไม่มีเนื้อเรื่องในอีเวนต์นี้ในพาร์ทหลังนะเพราะเนื้อเรื่องมันอยู่พาร์ทแรกไปแล้วในขณะที่อีก3กิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับดอกไม้ไฟที่เราเป็นเควสหลักเลยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับอันนี้เนี่ยการตามหาของด้วยการขับเรือแล้วก็เกี่ยวกับการเล่นปริศนาเงาดังนั้นสตอรี่นี้ก็จะเปิดกิจกรรมเกี่ยวกับการเล่นเรือที่เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้หมดย้อนหลังเลยนะฮะA great many things are still unaccounted for. The new Jade Chamber is missing many of the contents held by its predecessor. All the literature, furniture, and ornaments I had collected followed the original Jade Chamber to its watery grave. Most of it was destroyed in the process, and the small handful of items that survived intact are strewn across the water's surface. Reclaiming them is taxing work. It takes someone with sturdy sea legs to handle this job. But even then, I just can't tell whether Beta will be able to fish out everything herself. Oh, fish out. Wait, so you made Beta go and fish your stuff out of the sea for you? To claim that I made her do anything would be imprecise. We reached a mutually beneficial agreement, as is always the case in our dealings. Payment is one aspect of it, but I also compensate her in other ways. Let's just say it's a little complicated. Anyway, Beto is currently in the Guyan Stone Forest area. If you're interested, go pay her a visit. You may be just the help she needs. นี่แหละครับหนิงกวงก็นี่ครับเปิดเควสเรื่องนี้เรื่องว่าเขาเจดแชมเบอร์คราวก่อนที่เคยถูกเอามาทุ่มในการจัดการโอซาวเนี่ยก็ทำให้พวกของบนเจดแชมเบอร์มันกระจัดกระจายไปในทะเลเต็มไปหมดนะครับ
ซึ่งก็ยังได้กลับมาไม่ครบก็เลยให้เปยโตเนี่ยช่วยตามหานะครับแล้วก็นางก็เลยบอกว่าเนี่ยเราอาจจะไปช่วยเปยโตได้อีกแรงหนึ่งนะก็เลยเป็นกิจกรรมอันนี้แหละครับที่เกี่ยวกับการออกเรือเพื่อไปช่วยเก็บของให้กับหนิงกวงนะครับซึ่งก็จะได้ค่าตอบแทนนี่เขาจะบอกว่า The Outcall นะThe Outcall ความยากก็คือเราต้องมาที่นี่และที่นี่เราไม่เคยมาเราต้องเดินทางกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่เคยไปที่กุยุนโซนฟอเรสต์เลยใน ID นี้ยังไม่เคยไปเลยนะเอาละความยากคือเราไม่เคยไปดีอัลคอร์ด้วยเรือของเปยโตแล้วมันจะไปเจอเควสอันนั้นดักก่อนอีกหรือเปล่าฮัลโหล อันนี้ก็คือผู้เล่นใหม่เนี่ยที่ยังไม่ได้ทำเควสอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเจอเขาเรียกว่าเควสเข้าคิวอะครับว่าต้องทำอันนี้ก่อนนะทำอันนั้นก่อนก็ไม่เป็นไรครับยังไงก็ต้องทำเราก็ไปลุยไปทำสิเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปทางตะวันออกนะครับอย่างยาวไกลเพื่อไปที่กุยุนสโตนฟอเรสต์และก็น่าจะปีนไม่ถึงอ้อมแล้วกันไม่งั้นก็จะไม่ได้เรียกว่าทำอีเวนต์จบอย่างสิ้นสุดครบถ้วนใช่ไหมยังไงก็ต้องทำจะมีเควสที่อัลคอร์จริงๆการที่เราไปบนเรือของเปยโตในครั้งแรกเนี่ยเราก็จะยังไม่เจอเธอแล้วจะเจอลูกเรือของเธอนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะเพราะจริงๆตอนนี้เราก็ได้รู้จักเปยโตแล้วจากอีเวนต์เควสของเชิญเหอมันไม่น่าจะมีปัญหามากแล้วมั้งไม่รู้สิไปครับผ่านทางก็เปิดจุดวาร์ปไปด้วยนะครับเพราะว่าโซนนี้เนี่ยเรายังไม่เคยมาถึงเลยนะใน ID นี้นะครับเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเนี่ยผู้เล่นใหม่จะเจออะไรเป็นยังไงนะครับเพราะเราก็คือ ID ผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มวันที่21มกราคมที่ผ่านมานี้เองโอเคเสร็จแล้วไปต่อโอ้1,000 เมตรกิโลนึงเลยนะนี่เรากำลังเดินทาง1กิโลนะครับ1,000 เมตรก็ไปเปิดวาร์ปที่กุยุนสโตนฟอเรสต์ด้วยก็เป็นเรื่องดีครับโหแล้วจะไปถึงไหมเนี่ยตรงนั้นมาลุ้นกันนะครับไปมีแววถึงครับโอ้มีเอเจนต์ด้วยไม่เป็นไรเราจะเขาเห็นเราด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะกลับมาหาอยู่แล้วนะครับเราต้องการไอเทมจากเขาแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะฮะโอ้จิโอคูลัสอันนี้ต้องเก็บแหละเปิดจุดวาร์ปอันนั้นก่อนสำคัญมากเราจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลเป็นกิโลอย่างนี้นะครับนี่จุดวาร์ปนี้จะช่วยปั๊บโอ
เคเสร็จแล้วก็ไปต่อนะครับจุดวาร์ปที่เป็นดันเจียนตรงนั้นสวัสดีทุกคนโหวิ่งตามโอ้นั่นไงเรือดีอัลคอโอเคซีเมตปลดล็อกแล้วครับและที่นี่เราก็จะได้เทเลพอร์ตมาได้ด้วยที่นี่เป็นดันเจียนสำหรับหาอาร์ติแฟกต์นะครับน่าจะเลิกยุ่งกันแล้วมั้งโอเคดีเอาคอไปทางนั้นซึ่งเราจะต้องโรยตัวไปนะครับครั้งแรกที่เรายังไม่เคยไปเนี่ยมันจะยังไปไม่ได้ง่ายๆนะฮะว่ายน้ำไปก็อย่างไกลนี่เรือของเปโตที่เราต้องมาครับเดี๋ยวมาดูสิจะเจอเควสอะไรอีกพี่เรว่ามีแน่ๆเลยนะเพราะว่าการไปเรือดีอัลคอของเปโตครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องมีเจอเควสอันหนึ่งนะครับเราจะโดนดุเหมือนกันว่าแอบลักลอบมาขึ้นเรือได้ยังไง เนี่ยอาจจะต้องโรยตัวไปจากตรงนี้สูงพอยังนะพี่เดว่าจะต้องขึ้นไปอีกเพื่อให้ชัวร์ว่าสูงพอนะฮะขึ้นไปทางนี้แล้วกันน่าต้องเจอพวกอบิสเมดนั่นไงว่าแล้วเชียวหนีได้ไหมนะแต่อบิสเมดมันน่าจะกวนใจอยู่นะนี่ไงเห็นไหมตามขึ้นมายังไงตามไหมโอ้โหอุตส่าห์ส่งลูกบอลน้ำขึ้นมาสูงขนาดนี้ยังจะตามไหมวันนี้มีเดียวคูลัสด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะต้องปีนนะเอาล่ะเราเตรียมตัวเราจะไปดีเอาคอกันแล้วนี่คือการไปครั้งแรกนะก็ไปแบบนี้แหละนะครับปั๊บลักลอบขึ้นเรือแบบเห็นได้ชัดนะซึ่งบนนั้นก็มีเจโอคูลัสอยู่เหมือนกันถ้าจำไม่ผิดหลังจากนั้นน่าจะวาร์ปมาได้นะนั่นไงไหมเจโอคูลัสมีกล่องด้วยเรายังไม่เก็บแล้วกันนะครับเราเอาเควสก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปอุ๊ยโอ้โหกล่องทนไม่ไหวขอแล้วกันนะ A reward on the road. บอกว่าจะไม่เก็บก็นี่ดีจังเลยครับเขาบอกว่าคุยกับเปยโตก็แสดงว่ามันอาจจะให้เราได้เจอเปยโตเลยบ้าง แสดงว่าทีมงานคิดมาดีเดี๋ยวไม่รู้ต้องลองดูก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเควสที่เรามาเรือดีอัลคอครั้งแรกก็จะหายไปเลยสิเดี๋ยวนะครับเราต้อง
ดี๋ยวเราต้องไปปีนขึ้นอันนั้นอุ๊ยปั๊บโอเคแล้วก็กลับด้านก็ปีนขึ้นไปโอเคขึ้นไปอีกนั่นเลยนะฮะปึ๊บสวยงามยืนได้พอดีขอจดหน่อยโอเคและเปิดโตอยู่ที่ตรงนั้นหัวเรือนั่นแหละเย่อยู่กับซินหยานด้วย Ningguang, you're really trying my patience. I'm sorry, but if the Jade Chamber smashed into smithereens when it hit the sea, then so did everything inside it. Just because I know the ocean doesn't mean I have the power to fish up the past. Oh, Traveler, what are you doing out this way? Great, you couldn't have picked a better time. The whole fleet's caught up with other things right now, so I'll take all the help I can get. Look, I even had to rope Xinyan into this. อ๋อซินหยานก็อยู่ที่นี่ด้วยดีจังเลย Yeah, what's the occasion? Did you come all the way out here to do a performance? You bet I did. Nothing official, mind you. Beta wanted to hold a feast on board, and I agreed to come play a couple of tunes. นี่กำลังจะบอกเลยว่าเราไม่เคยเจอซินหยานมาก่อนเกมควรจะต้องแนะนำขึ้นจริงๆด้วยครับเนี่ยขึ้นแบบนี้สวยดีนะพี่เดว่าเท่ดีนะครั้งแรกที่เจอตัวละครนั้นในเนื้อเรื่องได้ขึ้นมาแนะนำซินหยาน Blazing Rift นะครับนี่เนื้อเรื่องบอกไว้ประมาณนี้ But all that went out the window when someone showed up saying they were one of Ningguang's secretaries. They called Beta away. คือจริงๆถ้าเล่นมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันมีอีเวนต์อะไรหลายครั้งแล้วที่เราได้เจอเขาเรารู้จักกันแล้วนะแต่ว่าสำหรับ ID ที่มาเล่นใหม่เนี่ยก็จะยังไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละ I think it was Bai Wen or Bai Xiao. Well, it was Bai something. Anyway, Ningguang apparently came up with the bright idea of me going out on the sea and salvaging a bunch of her old valuables. She seems pretty willing to shell out for it too. Well, at the end of the day, the price was right. So, yeah, we took the work. Now, if we're gonna go trawling for trinkets, we're gonna need a smaller vessel. All the available boats have been dispatched already, but by the looks of it, we're still one short. ฉันก็มีเรือของฉันนะ So you have your own vessel, do ya? Great, let's take yours then. เขาบอกงั้นใช้เรือของเธอแล้วกันเรือเล็กเราหมดแล้ว The more people we have on this job, the better. Because the sooner we get this wrapped up, the sooner we can get that feast going and actually enjoy the festival. ใช่เรามารีบทำงานให้เสร็จแล้วก็ไป enjoy กันเถอะบอกว่าให้เราไปในนี่ให้เรามาเปิดเรือนะครับแล้วก็เนี่ยวาร์ปกลับมาพี่สงสัยจังเลยว่าตัวเรือดีอัลคอร์เนี่ยจะมีจุดวาร์ปขึ้นมาให้เราหรือยังดูเหมือนจะยังไม่มีนะจริงด้วยไม่มีจริงๆมันจะมีนะครับแสดงว่าสุดท้ายเราต้องไปผ่านเควสนั้นอีกรอบนึงแหละคือเควสอีเวนต์เนี่ยเขาก็ทำข้ามไปให้สำหรับกรณีที่ว่าเรายังไม่เคยมาแต่สังเกตไหมครับเรือไม่ปรากฏจริงๆมันควรจะมีเรือดีอัลคอร์ปรากฏตรงนี้แต่ไม่เป็นไรเควสเดินได้ก็โอเคนะครับแล้วสิ่งที่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวอนาคตค่อยมาทำก็ถูกต้องครับไม่งั้นเควสมันจะหายไปนะซึ่งก็ไม่น่าจะดีและอันนั้นเป็นเควสถาวรด้วยที่ทุกคนผู้เล่นทุกคนก็จะได้เล่นนะครับนี่คือเรือของเราไป So, this is it? This is your boat? It's really, compact. But it works. It's about the right size for sweeping up junk from the water's surface. The only thing is, we're packed in like sardines here. There's nowhere to put my guitar. Xinyan, your axe is getting a little too close for comfort. No, whoops!
Let me try to move that out of your way. Huh? Hold up, are those treasure hoarders? We don't usually see these guys out at sea. Could they be here for the same reason as... Huh? Why are they headed back to shore? To reconvene with their posse, I'll bet. Speed it up a notch, traveler. This is a chase now. เกี่ยวกับพวกโจรอีกแล้วนะครับพวกโจรนี่ขโมยดอกไม้ไฟแล้วก็ยังขโมยของเจดแชมเบอร์ของในอดีตอีกนี่ครับเขาก็มีการอธิบายมันจะมีตัวหัวหน้าที่มีพลังนะครับเราต้องเอาประทัดหยิบประทัดไประเบิดใส่ก็จะช่วยลดพลังของเขาได้แล้วก็มีความรู้ขึ้นมาขอเคลียร์ก่อนอันนี้ก็คือความรู้เกี่ยวกับตัวเรียกเรือนะครับนี่เรียกเรือขับเรือกระโดดออกจากเรือก็สอนนะครับพี่ได้เคยเล่นแล้วพี่ได้ก็เลยรู้นะวิธีการบังคับ They're gaining on us. We can't give them the ต้อง slip. หยิบปุ๊บหัวหน้าอยู่ไหนหัวหน้าอยู่ไหนหัวหน้ายังไม่อยู่ Carmen, what kind of treasure hoarder has a name like นี่ that? ระเบิดประทัดแบบนี้ One that I happen to know pretty well. Didn't think we'd be running into him.มาอีกแล้วหยิบประทัดเนี่ยตัวหัวหน้าระเบิดประทัดใส่มันปุ๊บนะครับสัญลักษณ์หายแล้วเห็นไหมครับ Prepare to be blown away. This moment will be frozen in time. ถ้ามันยังมีสีแดงอยู่มันก็น่าจะเก่งนะครับพอเราระเบิดประทัดใส่มันก็จะทำให้มันไม่เก่งเกินแบบลบบัฟอะไรประมาณนี้อะไรเนี่ยเปียกน้ำเหรอเยี่ยมไปเลยโอ้วิ่งกลับเฉยเลยเว้ยวิ่งกลับจะวิ่งไปไหนวิ่งหนีเฮ้ยวิ่งหนีเฉยNo escape. Freeze. Get him. ไปโดนน้ำดีมากอุ้ยเอาว่ายน้ำอีกหลังจากเราสตอรี่มันนานเราได้ออกแรงแล้วนะครับเฮ้ยมันเก่งอีกแล้วเดี๋ยวหนีก่อนไปเอาประทัดก่อนนี่เราเอาประทัดแบบตุ้มเรียบร้อย Stop! All of you! Are you blind? Can't you see this is Captain Beto? Captain Beto, it's been a while. Still fighting fit, I see. I guess it has been a while, Carmen. You're looking a little worse for wear. Maybe if you did your own dirty work rather than dispatching your minions, you wouldn't be so out of breath right now. How you jest, Beto. Very amusing. To get serious for a second, though, I'm gonna be needing all of this. So put everything down, and I won't cause you any more trouble. Of course. Whatever Captain Beto wants. You heard her, people. Drop the goods. Here you are. It's all here. So, we'll take our leave now? ยอมแต่โดยดีนะฮะให้ของเปโตไปทั้งหมด Wow, he did what we asked without a second thought. โจรด้วยกันก็ยังต้องกลัวเปโตนะฮะ Couldn't run off quickly enough either.
Don't waste any more time on them. We've still got salvaging to do. But we should load this stash onto the boat first. Come on, Traveler, help me out here.ขึ้นเรือเดี๋ยวนะฮะกินอาหารให้เลเซอร์ก่อนกินอาหารอีกแล้วอาหารสำคัญมากเลยนะครับตรงนี้ Hey, there's some things floating on the water. Can't quite make out what they are. Let's bring them in and take a look. I'll take the rudder. Traveler, Xinyan, go reel them in.มันน่าจะอยู่ตรงนี้น้ำตื้น Hey, looks like another treasure hoarder raft straight up ahead. But why is it empty? I guess Carmen told all his people to call it off. Smart choice. He knows who he's up against. Let's keep going. Come on. We gotta wrap this up soon. Leave the junk, take anything and everything of value. And I need a few of you to load the boat up. Move it! แก๊งสาวๆมาแล้ว Whatever you're about to do, don't. And whatever goods you're holding, they're mine now. เหมือนชาลีแองเจิลเลยนะมากัน4 คน อันนี้มี4นะฮะ Beto, what are you doing here? I might ask you the same question. I mean, what does it look like? We got lucky. Found some treasure floating around in the ocean. If you see anything you like, it's yours for the taking. A token of our esteem for the mighty Captain Beto. Is that right? Well, good. I'll take it all. Come on. Be reasonable here. Me and the guys have been busting a gut gathering all this up. You gotta leave us a little something, surely. Let me make this crystal clear. These things do not belong to you, and they never will. So you're gonna put them down, and then you're gonna get as far away from me as is physically possible. That's a little, hey, why don't we start over here, huh? You see, Huh. Sounds a lot like you're stalling to me. Talk is cheap. Let's settle this the old-fashioned way. สู้ครับเปิดโตมาแล้วออกโรงเองเราต้องป่าประทัดนี่นี่ตัวหัวหน้าใช่ไหม Be gone! You're open. Oh, so sorry. ไปอยู่ตรงนั้น The boat's loaded in the water, boss. Come take a look. Captain Beto pulls no punches. Retreat! Retreat! If the boss is bailing, we'd better bail too. Whoa, looks like they're out of here. We're sorry we offended you, Captain Beto. Give us some time. We'll find a way to make it right. I promise. โอเคจัดการหัวหน้าได้เรียบร้อย Boy, they sure ran off quickly. Who cares? They didn't take anything with them. The bigger problem here is there's no way all of this is going to fit onto your boat. Okay, here's what we're gonna do. Unload the boat and put everything here in one place. Based on the original plan, Sea Drake's boat should be coming past here at some point. When they get here, we'll hitch a ride with them. In the meantime, Traveler, head back to the Jade Chamber and deliver a message to Ningguang for me. เรียบร้อยแล้วนะครับให้ไปบอกหนิงกวงให้เขาด้วย Just tell her we're almost done fishing for trinkets here, so she should start getting my compensation ready. โอเครับทราบ All right. Thanks, Traveler. If both Carmen and Leo were here, then I wonder if that other boss of theirs, Big Sis, is snooping around. I've got to tell Sea Drake and the rest of the crew to stay on high alert. เดี๋ยวคุยสักหน่อยแล้วกันนะฮะ
I wonder what's taking Sea Drake so long. Could he have run into the treasure hoarders too? ซินหยานว่าไง Seems like the treasure hoarders are more of a mixed bag than I thought. โอเค เรากลับไปรายงานหนิงกวงนะแล้วเนี่ยพอเราทำเสร็จปุ๊บตัวกิจกรรมมันก็เริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วครับให้เราเล่นไอตัวเรือได้เราต้องทำอันนี้อยู่ดีนะไม่ทำมันไม่ให้เราเล่นนะฮะอันนี้ก็เป็นเควสขนาดกลางนะครับไม่ยาวมากแต่ก็มีเรื่องราวมีเนื้อเรื่องมีบทพูดมีแอคชั่นด้วยได้เล่นตัวเป่ยโตด้วยที่ยังไม่ค่อยให้เราได้เล่นก็คือยังไม่ค่อยได้เล่นหนิงกวงนะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีฉากที่แบบเราได้บังคับหนิงกวงด้วยตัวเราเองรายงานหนิงกวงนั่งโต๊ะอยู่นั่นมารายงานแล้วครับ Welcome back. I trust Beto is making good progress on salvaging the items. Treasure hoarders. I see. Yes, I can imagine that must have been rather irksome. It sounds like you scared them off on this occasion. But it won't end there. They are not the type to forgive and forget. You needn't concern yourself with them any further, though. Leave them to Beto. She is well versed in handling treasure hoarders. I will be sure to make preparations for her compensation. I also owe you my thanks for coming all this way to deliver Beto's message. Here, please take this as a token of my appreciation. Now, please excuse me. I have other business that demands my attention. I wish you a fun-filled festival. หนิงกวงบอกหวังว่าเราจะมีสนุกกับอีเวนต์นะครับกับเทศกาลแลนเทิร์นไวท์เปิดแล้วนะครับก็จะเปิดกิจกรรมการเล่นเรือเนี่ยนะครับให้เล่นได้ส่วนอันนี้ต้องไปเควสก่อนเช่นกันครับAlone Ship in Guyun เหรอ New Questอันนี้น่าจะเป็นนี่แหละครับเควสของเควสของเรือเป่ยโตที่เป็นที่พี่เดชพูดเมื่อกี้ Alone Ship in Guyun นี่แหละซึ่งเอาไว้ก่อนเป็นเควสโลกนะครับเดี๋ยวค่อยไปทำได้นะครับเราไปทำเควสอีเวนต์อันที่3ที่เป็นอันเล็กสุดก่อนเพื่อจะได้เปิดกิจกรรมให้เราเข้าไปเล่นเพื่อเอารับรางวัลได้นะครับก็คือการเล่นเงานั่นเองปริศนาเงาอันนี้ง่ายๆครับแป๊บเดียวเควสสั้นมากน่าจะเปิดคุยแล้วก็เปิดให้เล่นเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นรัวๆไม่แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับไปจัดการเควสหลักกับเครือฉิงก่อนนะครับเควสหลักอีเวนต์หลักนะเควสอีเวนต์ก็มีหลักมีรองแล้วก็มีเล็กนะครับ3ไซส์เควสอีเวนต์ของส่วนกิจกรรมปริศนาเงาเนี่ยสั้นสุดละไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นี่ครับเราแค่มาหาเจ้าหน้าที่คนนี้แต่สิ่งนี้ในอนาคตก็จะไม่มีและเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ที่อยู่แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นGather round. If you're passing by, don't pass this up. Introducing the amazing Shadow Lantern. ภาพมาแล้วนี่ครับโอเคภาพมาช้าหน่อยนะนี่ครับก็คือ NPC คนนี้ครับยวนรงก็คือมาตามที่ตำแหน่งเควสบอกแค่นั้นแหละนะครับ Shadow Lantern? Shadow Lantern. Ooh, Pymon's never heard of this one before.You two look like you're out to have some fun. Care to check out the Shadow Lantern, my latest invention made to amaze and amuse?
It's very simple. All you have to do is rotate the objects inside the shadow lantern. Get all the shadows to merge in a certain way, and the most incredible images will be revealed before your very eyes. อ๋อเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นโคมที่ข้างในเนี่ยมันจะมีพัซเซิลอยู่ให้เราขยับหมุนจนเงามันออกมาแล้วเนี่ยเฉลยปริศนา Intrigued? You should try it out for yourself. It's set up right here. Please peruse and use at your leisure. I hope the shadow lantern shows you something truly spectacular. ข้างหลังเนี่ยเห็นซินหยานกับเปยโตอยู่ด้วย Sounds pretty cool. Let's give it a whirl. แค่นี้เองเนี่ยครับเควสแค่นี้เองนะครับสั้นๆแล้วก็เปิดให้เราเล่นละโอเคเห็นไหมครับอันนี้ก็มาดูเควสกันไปหมดแล้วนะครับเหลือเควสหลักละทีนี้ก่อนที่เราจะไปลุยเล่นอีเวนต์เพื่อรับรางวัลเนี่ยเราก็จะไปจัดการเควสหลักก่อนต่อจากที่เราเบรกมาเมื่อกี้นะจะต้องกลับไปหาจงหลีใช่ไหมครับคราวนี้เราจะกลับไปที่เควสอีเวนต์หลักที่เป็นเกี่ยวกับเครือฉิงนะฮะแล้วก็จะไปปรึกษาจงหลีก่อนหลังจากเราไปรวบรวมเรื่องราวมาแล้วก็ไปหาจงหลีที่ Third Round Knockout แล้วก็จะหมดแล้วนะครับเควสจะหมดแล้วนะฮะเหลือก็จะเป็นการเล่นละนี่ไงอยู่กับยุนจินด้วยเนี่ยเห็นไหมครับตัวละครออกมากันหมดเลยนะแต่ทั้งตัวละครหลี่เย่ใหม่ Is that who Pymon thinks it is? Yes, you are quite right. I shall take your wise words to heart, sir. They will certainly be most helpful in my next performance. You are welcome, Miss Yun. Your willingness to hear suggestions is indeed impressive. It's no wonder your opera performance has only been getting better. No, I'm afraid that's not always the case. Though I am still young, I can be quite arrogant at times. I do not always accept advice so readily, but your wisdom has spoken to me. Zhangli, we're back! You've returned. You are also acquaintances? Yes, we sure are! Not everyone gets the privilege of meeting someone so knowledgeable and discreet as Mr. Zhangli. You are indeed well connected, traveler. I am flattered, Miss Yun. It is an honor for an ordinary person like myself to have met the traveler. โอ้ถ่อมตัวจริงๆจงหลี Wow. Did he really just say that? I'm sure you must have matters to discuss. I have an appointment with Xinyan, so if you'll excuse me, I'll take my leave. Very well. Goodbye, Miss Yun. See you around, Yunjin! So, tell me, what have you learned from your trip? เล่าเรื่องราวต่างๆให้จงหลีฟังนะ I see. Well, traveler, what do you make of all their opinions? Yeah, Pymon already started creating her own story on the way here. The goal is to convince Kuching to rest more with just a simple story, right? If that's the case, then Pymon thinks we can use food as our theme. Think about it. Who doesn't like delicious food? And when it comes to eating, everyone has an opinion. It's the perfect angle for our story. Pymon knows just what to write. Let's say there's a chef in Liyue who's very talented at cooking. He opens a massive restaurant in Liyue Harbor, and lots of customers come every day, so he's always super busy. Then, how should the story go from there? อาหารของเขาแย่ลงเรื่อยๆอย่างนั้นหรือเปล่า Oh, that's good. But wait, didn't we say he's really good at cooking? That wouldn't make sense. ก็แล้วแต่เธอแล้วกันไพมอนมันเรื่องของเธอนี่ There's no need to jump to the conclusion. Why don't you elaborate more on the chef? More about the chef. You mean both good and bad things? Yes. To gain one's empathy, there must be familiarity. I would like to understand this chef character of ours a little deeper. Pymon
for. Why don't you take it from here? เอ้าโยนมาเฉย Since you've spoken with others familiar with Kuching, why don't we integrate their thoughts into your story? That will allow it to become all the more convincing. Okay. Let Pymon think. What did Cloud Retainer say? As one sows, so do they reap. And the joy of reaping is what one yearns for. That was quite poetic, Pymon. Bravo. Oh, now Pymon remembers? Cloud Retainer said that if she spends all her efforts working on a machine with no time to test the outcome, then she'd be like a chef who doesn't get to try their own food. Problems are bound to pop up. Yes, it is most unwise to put the cart before the horse. That's exactly what she said. So, let's make that happen to the chef in the story. He's great at cooking, but he can't enjoy his own food. But there must be a reason why he doesn't partake in the delicacies he makes. Right! It's because he's super busy. He receives the customers, he takes the orders, and he does all the cooking himself. That should keep him busy enough. He's so busy every day that he doesn't even have time to take a break, which obviously also means he doesn't have time to eat. มันจะดูเอ็กซ์ตรีมไปไหมไพมอน Hey, it's just a story. Besides, it's supposed to leave a powerful impression. Kinda like fireworks. ลิงก์ก็ไปหาดอกไม้ไฟได้ด้วย Yes, the chef is unwilling to delegate tasks to others. He's overconfident about his own cooking abilities and tries to accomplish everything on his own. Pymon already kind of feels sorry for him. Oh, right! That's what the chef doesn't understand. And there's another saying. What was it again? Oh, yeah! A rested worker is an efficient worker. That's what Yamfe said. So, the chef gets busier and busier to the point where he can't stand up straight anymore, and he has big, dark circles under his eyes. The customers tell him to take a few days off to get some rest, but the chef won't listen. His judgment is clouded by the chores before him. He is oblivious to mountains in the distance, the bigger picture. Eventually, the chef falls ill, and his cooking becomes far worse than when he started. The customers can't convince him to rest, and they don't like his cooking anymore, so they stop coming to his restaurant. ผลที่ตามมาของการไม่พักผ่อนนี่มันแย่จริงๆเลยนะ Rest is always of great importance. Although we may come across various difficulties in our lives, pushing ourselves is never a good modus operandi. The story is quite simple, without embellishment, yet deeply meaningful. If our listener is sensible, then she should quickly grasp the meaning contained within. You're saying Pymon made a good story? Sincerity can allow one to see clearly, and earnest advice can provide sound direction. The story is indeed good. The Yuhang is an adroit leader. I am certain she will understand the message you are trying to convey. Really? Score 1 for Pymon! Given that the case involving the treasure hoarders has come to an end, she is inevitably tired. Now will be the ideal moment to speak with her. If all goes well, I think your story will be a success. Hear that? Zhang Li says Pymon's story has what it takes. If anyone knows a good story, he does. Quick, let's go find Kuching. ไปหาเครื่องชิงแล้วครับ ดูซิว่าเรื่องราวที่ช่วยกันคิดกันและจงหลีแนะนำมาเนี่ยช่วยให้ I wish you luck, traveler. ช่วยให้เก้อชิงจะยอมพักผ่อนหรือเปล่า Miss Yunfei, what is this about? Ah. Are you Dear. here to tell me how much I owe? เดี๋ยวนะบังเอิญว่าเควสการน้ำชาเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นที่นี่นะครับมันก็เลยตัดเข้าเควสนี้เลย
ยังไม่ทันไปหาเครือฉิงนะครับเจอเควสการน้ำชามาดักก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้มันจะยาวไปถึงจุดไหนแล้วฮะเดี๋ยวจุดตัดแล้วเราจะกลับไปหาเครือฉิงกันนะครับขออภัยนะต้องบอกว่าสตรีมนี้เนี่ยหลายเควสเนี่ยมันกระโดดมาขวางกันไปกันมานะครับไปดูกันต่อว่าหยานเฟยจะมาช่วยแม่สาวชีเซียวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องปิ่นปักผมกันต่อยังไง No. What I wanted to talk about is there is a chance that the ore inlaid on those hairpins may not be Smiractus jadeite after all. What do you mean? Are you implying that you already sneaked off and found them? Obviously not. I'm no adventurer, let alone a member of the guild. I don't run thankless, time-consuming errands for a living. Let's just say I made some deductions. I don't know if Granny told you this, but Smiractus jadeite is found deep underground and contains very concentrated elemental energy. If mere mortals come into contact with it, well, they'll be sick in the best case. And in the worst case, they could even experience a dramatic change of personality. It most certainly would not be smooth to the touch. Monsieur Chow, did you at any time feel unwell while the hairpins were in your possession? No, not at all. I felt perfectly fine the whole time. Not even the slightest bit unwell. I didn't feel anything special at all, in fact. Now that is strange. I noticed earlier that there were elemental traces in Mr. Crossel's vicinity. If I've deduced correctly, he may still have the Smiractus jadeite in his possession. If that's the case, we should go confront him right now and expose his dirty scam right to his face! Absolutely not. If we were to confront him now, there's no way he would admit to it. Eventually, he would find some argument to compel us to leave. And then, he'd throw the Smiractus jadeite into the sea the moment we were gone. After that, he would simply insist that Mr. Chow pay up per the contract. He would lose nothing. Meanwhile, we would have to look under every stone in Liyue, hoping and praying that the hairpins do actually still exist somewhere in this world. So vivid that Pymon thinks it might be experience talking. Oh, it certainly is. I've seen my fair share of situations like this, and brute force methods are certainly one way of resolving them. Fortunately, I have far more elegant solutions at my disposal. I'll share them with you in due course. พี่เดชรู้สึกว่าเราน่าจะเดินหน้าเควสการน้ำชาให้จบไปเลยนะครับเพราะว่าจริงๆมันไม่ยาวมากแล้วดูแล้วเนี่ยน่าสนใจมันจะได้ไม่กระโดดมาขวางเราอีกนะเอาให้จบดีกว่าไปกันเลยครับ Well then, since you're so experienced in dealing with problems like this, perhaps you could help me, Miss Yunfei. Oh, that won't be a problem. But first, Mr. Chow, could I ask you to please sign this contract? Huh? Does there have to be a contract for everything? Pymon can't even keep track. It feels like Yanfei is even more concerned with them than a certain someone else we know. These are my formal terms of engagement. Everything prior to now has just been pro bono advice. But for me to investigate any further, I require a written contract. Any work commissioned but not bound by a contract cannot be relied upon. I understand. Then I will be glad to place this matter into your capable hands if you will take it, Miss Yunfei. No problem. Just sign here, and I'll sign too. Okay. Now write your address here, and then sign on this page as well. And I'll also need your signatures on pages 5, 7, and on the very last page. Finally, if you could just use this ink pad to make a handprint over here. This contract has so many pages. Pymon's all out of brain juice again. All right, that should do it. My fees are the same as always, and they're written in the contract. Have a look through and let me know if you have any questions. I've had a read through. Everything checks out. Well then, here's your copy of the contract. I will retain the other copy. Not for now, no. Despite how intractable this problem might sound, it will actually be quite straightforward to resolve, once we've got some things squared away. I don't believe you have been part of an investigation like this before, in which case, hopefully this should be quite the experience. Miss Yunfei, I have to ask, why are you helping me? Because, as it happens, I'm currently trying to acquire some Smiractus jadeite myself. I noticed strong traces of geo-energy around Mr. Crossel, so perhaps he has, in fact, secured some. Whether he actually made it into an item of jewelry or not is a separate matter, but either way, it's a lead. As long as we follow it, who knows? We might just be able to get our hands on some Smiractus jadeite. Also, the idea of someone abusing the law to their advantage,
I won't stand for it. But again, let's not dwell on this. Let's go to... Where can we find someone who processes ore? Ah, I've got it! Let's pay a visit to Chateau, the boss of the Jade Mystery. He's a professional when it comes to working with stone and ore. If Mr. Crossell had his ore worked on at all, Chateau would undoubtedly have been his first choice. ไปตามหาหลักฐานกันครับคุยกับคุณชิโตะคนนี้ Why, hello there, honored customers. Welcome to... Oh, it's you, Miss Yenfei. Is something the matter? Surely not more spurious claims that my jade betting is rigged and no one can ever win? Oh, I swear on all that is sacred. No, nothing of the sort. Has a Snezhnine merchant named Crossell enlisted your ore processing services recently by any chance? A Snezhnine merchant named Crossell, you say? I do remember that. He brought me a piece of ore, claiming that it was Smiragdus jadeite. That was the first time I'd ever encountered it, so I had no way of telling if it was really Smiragdus jadeite or not. But if a customer insists, far be it from me to contradict them. He was quite generous with his money, too, so I didn't give it too much thought. I processed the ore as per his request. Do you have any leftover debris from your work on it? Why, yes. It was my first time encountering this ore, after all, so I kept a few loose shavings to study myself later. They're right over there, in fact. Thank you, sir. We'll take a look at them. ดูที่เศษชิ้นส่วน Huh? If my eyes don't deceive me, the cross sections and patterning suggest that these are Smiractus Nephrite shavings. Yes, it's not particularly rare, nor is it especially valuable. It's used to make jewelry all the time. I've heard it said that Smiractus Nephrite is in fact the outer layer of Smiractus jadeite, though no one's ever proven it. A thin layer of separation, huh? If you must see for yourself, try examining these shavings for traces of elemental energy. Smiragdus Nephrite is an entirely ordinary ore, containing no elemental energy whatsoever. Is that so? Well, we might as well give elemental sight a shot. So, did you find anything? So they really are different. But wait, how come Jichao was able to tell what it was just by looking at the shards? That's pretty awesome. There's nothing special to it. It just so happens that I've come across a great many of these in my time. These two stones actually look very similar. Someone without a deep understanding of them would find it very difficult to tell them apart. There may be only a subtle difference for the casual viewer, but that translates to an astronomical difference in terms of the market price. And, I'm sure, a significant difference in the cost of having them carved into shape. All right, let's focus up. We're going off on a tangent. But, never mind, Shirto. Why would Mr. Crossell... Unusual actions have unusual reasons behind them. Let's take some of these shavings back to Chateau. กลับมาบอกชิโต Try your luck betting on jade? Miss Yenfei? Might I be so bold as to inquire, If you could just confirm for me once more, sir, Mr. Crossell did indeed claim that the ore he brought to your store was in fact Smiragdus jadeite, did he not? Yes, that's right. I still have a record of the job with me, in fact. Here. It says quite clearly, 1 chunk Smiragdus jadeite, uncut. Then I have no further questions. But could I borrow the processing record and these stone shavings? Of course. But might I ask why you need them? Oh, I have my reasons. Yes. Please sign here on this affidavit. This document shall serve as signed proof that these stone shavings originated from the, ore that Mr. Crossell brought to your store. Please read it carefully. Yes, I see. Forgive me for asking again, Miss Yenfei, but might I know the nature of the incident on this occasion? I wouldn't say there's been an incident, just a minor issue.
Thank you, sir. I'll take these with me. With this hard evidence to back us up, Crossel won't dare try to deny what he did. On the contrary, this is far from sufficient to build a case. We need to find something a little more compelling. If you want to make jewelry, you need a professional jewelsmith. Let me think. Jewelry. Nope. Aha! Got it. Singxi. She often helps people to find a jewelsmith. Let's go pay her a visit. Well, that was quick. How come you know so many people? Because lots of people come to me for legal advice every day. As you know, Liyue Harbor is the city of contracts. And contracts, well, I should say laws, are very important to us. But the amendments made by the Tianquan to our laws are unnecessarily complicated. How can I put this? It just seems like they're hard to understand and impossible to finish. As such, legal advisors like myself provide quite the popular service indeed. So you help them make sense of the law. But didn't you say that it's hard to understand and impossible to finish? Yes, well, that's no obstacle because I've memorized all the legal codices. You memorized them? You sound surprised. Knowing the law inside out is a legal advisor's bread and butter, you know? Oh, this has nothing to do with being an adeptus. I just like reading things. Again, with that casual tone. Well, that's that then. Let's go look for Singxi. ไปหาพยานต่อไปนะฮะซิงซี่น่าจะเป็นช่างทำตัวปิ่นนะอาจจะเป็นตัวปิ่นคนประกอบแร่เข้ากับปิ่นอะไรประมาณนั้นนี่ร้านนี้ Oh, Miss Yenfei, it's you. Has something happened? Did the client from last time... Have no further trouble from then on? Yes, of course. I'm just here to ask you a few questions. Has a merchant by the name of Crossel asked you to put him in contact with a jewelsmith recently? Crossel? Yes, I remember him. He's a merchant from Snezhnaya, no? Yeah, he came to me with a chunk of something he called Smiractus jadeite. The design of the hairpins that he gave me was quite intricate, so it took me some work to find someone who was up to the job. Eventually, I found an older jewelsmith who made them exactly according to his specifications. This order was on hold for a very long time, and only completed quite recently, which is why I remember it so well. Doesn't seem like there's any evidence to be found here. Miss Singxi, I'd like for you to confirm for me once more. When Mr. Crossel commissioned you to find him a jewelsmith, did he or did he not assert that the material he presented to you that day was called Smiractus jadeite? Yes, I'm sure of it. The hairpins were made using many expensive materials, and the asking price was quite high, so we had to put this transaction on record with the Ministry of Civil Affairs. Mr. Crossel wasn't very familiar with the necessary procedures, so I filed it on his behalf. I also kept a copy for my own records. See for yourself, the item is called Smiractus jadeite Twin Phoenix Pins. The inlaid gemstone is recorded as Smiractus jadeite. The document even has the official seal of the ministry on it. Thank you, Singxi. Now, could you let me borrow this document? Sure, it isn't serving much purpose here anyway. I take it then that there's been some more trouble? Nothing you need to worry about, just a minor issue. I'll return your document as soon as I'm done with it. Thanks again. Why is everyone's first reaction always to assume someone or something is in trouble? I believe we have almost all the evidence we need. We just need to make one last trip. Let's go to Boo Boo Pharmacy to speak with Dr. Baiju. Huh? Baiju เหรอ The weirdo with the snake around his neck? What do you want to speak to him for? Because only he can provide an authoritative statement confirming that Smiractus jadeite is harmful to the human body. Once we have this final piece of evidence in our hands, we can wrap this case up. ไปหาพยานคนต่อไปนะฮะก็คือไปจูนั่นเองไกลหน่อยไปถ้าเราทำเควสนี้เสร็จเราก็จะได้ระบบการน้ำชานะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ดีและจะบอกว่ามีเควสของมาดามปิงต่อที่จะทำให้เราสามารถจะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นะฮะซึ่งอันนั้นเอาไว้ก่อนนะครับไหนๆก็อาจให้การน้ำชามา
จะได้ไม่ค้างคานะครับสวัสดีไปจู My, to what do I owe the pleasure? Though I'm afraid that if you're looking for our little Chi-Chi, she's out gathering herbs. And if it isn't Miss Yenfei as well, now that's an even rarer honor. What business brings you here, might I inquire? Some charlatans peddling ineffectual medicines again, no doubt? No. I'm here this time to ask if you're familiar with Smiractus jadeite. Smiractus jadeite? Why, yes, there is some information about it included in the 6th commentary on the 7 Mountain Treatises. The 7 Mountain Treatises states that this substance springs forth from stone marrow within the mountains and will bring disaster to any mere mortals who touch it. It is abundant in elemental energy, so if someone without a vision is in contact with it for a prolonged period, best case scenario, they fall ill. Worst case scenario, they'll suffer great changes in personality and their illness will only ever get worse. Anyway, I'm sure you didn't come all this way just to chit-chat. Knowing you, Yenfei, and given the specific nature of your question, I suppose that you're about to ask me to write an official affidavit attesting to the pharmaceutical peculiarities of Smiractus jadeite? That is indeed the case. If you would be so kind, Dr. Baiju. No trouble at all. It's just a single document, won't take me a moment. I would mention, though, that you are not the only one who's developed a curiosity for Smiractus jadeite recently. A Snezhnayan merchant came to ask me about it not long ago. But after I gave him my reply, his expression shifted to one of remarkable disappointment. I wonder, Miss Yenfei, if your pressing business might be related to this Snezhnayan merchant? You needn't concern yourself about that, Dr. Baiju. Thank you for penning us that document. I'll make sure to compensate you in due course. You're too kind. Take care now. That Baiju guy is as weird as ever. อุ้ยเลื่อนออกมา Pymon, or does it feel like he was fishing for something back there? Dr. Baiju's always been like that. Well, we have the evidence we need. Let's go find Mr. Crossel. คุยกับไปจูอีกสักหน่อย Take care now, everyone. โอเคพูดแค่นี้โอ้วิชั่นธาตุไม้ที่รอคอยนะเมื่อไหร่จะเข้าเกมสักทีไปคุยกับครอสโซนะครับหลักฐานครบหมดแล้วนี่เราอยู่ในเควสการน้ำชานะครับเปิดระบบการน้ำชาบ้านส่วนตัวของผู้เล่นนั่นเอง Miss Yanfei, have you finished your investigation? I trust you will now be in a position to assess the compensation due. Yes, my investigation is indeed concluded. I can now provide a final figure for the amount payable. Wonderful. Well then, please, could you do the honors, Miss Yanfei? Of course. According to the stipulations of the contract, Mr. Crossel, you must pay Mr. Chow 10 times the original transaction price in Mora. Sure. Wait, what? Me pay her? Surely there's been some kind of mistake, Miss Yanfei. Not at all. According to my investigations and the material evidence that we've gathered, the substance claimed to be Smiractus jadeite that was inlaid within the Smiractus jadeite twin phoenix pins that you rented out to Mr. Chow was, in fact, Smiractus nephrite. Now, the contract states very clearly that 10 times the price shall be paid should the article not be genuine. Accordingly, you are liable for this sum, which is payable to Mr. Chow in Mora. Material evidence? What material evidence? Why, Miss Yanfei, you cannot frame me like this. I spent a huge sum to obtain that Smiractus jadeite, and yet you claim that the ore inlaid on the hairpins is somehow fake? I demand to see your evidence. Indeed. Only a testimony from an expert witness involved in the processing of the ore can serve as an authoritative assessment of whether it is genuine. Traveler, please produce the evidence in question. เอาไหนก่อนดี
Jade Mystery ก่อนละกัน This is a processing record from the Jade Mystery, along with stone samples and an affidavit signed by the business owner Chateau. Seriously? Even the boss there couldn't differentiate between Smiractus Jadeite and Smiractus Nephrite. How does this prove anything? In any case, Smiractus Nephrite is the outer layer of Smiractus Jadeite. So I had him cut away the Nephrite, he returned the valuable Jadeite core to me, and some Nephrite samples remain in the store. What am I missing exactly? That's an unsubstantiated belief. Well, your claim that my ore is fake is just as unsubstantiated. And we are here to talk about evidence, aren't we? Ugh. Looks like our first piece of evidence didn't convince him at all. Seems like he came prepared. What should we do next? Hard evidence, something legally binding. We have just the thing. Show him, traveler. อ่ะ Bing Sing Jewelry แล้วกัน This document proves that my hairpins are the real deal, doesn't it? This is the ministry's seal, after all. It shows that the ore inlaid on the pins is indeed Smiractus Jadeite. Our second piece of evidence didn't work either. And this guy's getting more belligerent by the second. You know, you could be right. Perhaps the hairpins are the real deal after all. Of course I'm right. All the evidence shown supports my story. Well, hang on a moment now, because I do recall one final piece of evidence that we haven't revealed yet. Traveler, would you do the honors? This shall serve as decisive proof of our case. บูบูฟาร์มาซีครับ What's this? Smiractus Jadeite springs forth from stone marrow within the mountains and will bring disaster to any mere mortals who touch it. Sustained contact with Smiractus Jadeite over a prolonged period will, in less serious cases, cause a mild malady, while in serious cases, the patient may suffer a dramatic change of personality and fall seriously ill. Mr. Crossell, were you aware of these peculiar properties of Smiractus Jadeite? I had no idea. No idea, you say? I'd guessed as much. But for you to have rented out such a dangerous item, I'm afraid that this falls outside the scope of my work, but within that of the Ministry of Civil Affairs. However, I'm sure that the Ministry will be relatively lenient considering that, as you say, you were ignorant of the danger you posed. Don't worry, Mr. Crossell. I will make sure that all the evidence presented here will be handed over to the Ministry. I trust that you'll give them your full cooperation in their investigations. What? Wait! I knew. Oh, so you knew? Oh, dear Mr. Crossell. But if you knew of Smiractus Jadeite's dangerous properties beforehand, why would you... Huh? No, The hairpins aren't actually inlaid with genuine Smiractus Jadeite? Is that what you were about to say? You do understand, Mr. Crossell, that this means that you will have to pay Ms. Chow 10 times the original price in Mora? Mr. Crossell, your answer, please. My client and I are waiting. Yep, he's seriously intimidating right now. It's like she's a different person. I admit it. I confess. The ore I had inlaid on those hairpins was Smiractus Nephrite. But I'm a victim in all of this too. I invested a great deal of time and money into acquiring that small amount of Smiractus Jadeite in the hopes of turning it into a piece of jewelry that would fetch a fine price. But after receiving it and carrying it around for a few days, I started to feel extreme discomfort. I couldn't sleep a wink or eat a single bite. I was in a constant state of agitation too. I went to Boo Boo Pharmacy to get myself checked out, only to discover that this sort of stone cannot be worn as jewelry. But how could I let all that money go to waste? That's why I had another pair of hairpins made from Smiractus Nephrite, which is almost indistinguishable from Smiractus Jadeite. I kept the real Smiractus Jadeite in a specially made box. I daren't touch it again. I was worried that someone would see through it, which is why I only dared to rent them out, not sell them. And then to top it all off, Chichao lost the hairpins after I rented them out to her. Exactly! If they weren't the real deal, why'd you make her pay so much? I didn't want to either, but when I purchased that Smiractus Jadeite, some of my business partners found out. I knew they'd be watching closely to see how much I could make off it. If word got out that I sold a pair of fake hairpins, then my days in this line of business would be over.
Alright, let's cut the appeals phase right there. I failed to see what bearing any of this has on your transaction with my client. According to the contract, you must pay Mr. Chow 10 times the original price in Mora, and that is final. 10 times? Crosel looks like he could faint any second. As for me, according to my contract with Mr. Chow, 20% of that sum will go to me. 20%? That's as much as I spent on that Smiractus jadeite. There's no need. It's fine. You don't have to pay me that much, Mora. Even if the Smiractus jadeite on those hairpins was fake, I still bear responsibility for losing them. Legally or not, I think I owe some compensation for that. Ms. Chow, you... However, Mr. Crosel, since you have no use for that chunk of Smiractus jadeite, why don't you give it to me instead? I'll consider us even. What? But I... All right, then. This cursed rock's brought me enough grief as it is. Miss Yunfei, I'll turn this Smiractus jadeite over to you. I trust that it will suffice as remuneration? Well, that's not quite how the rules say this should go. But whatever. It'll do. Thanks so much for your help this time, Miss Yunfei. When you have the time, I'll be sure to visit and express my thanks more appropriately. Oh, come on. No need to stand on ceremony. Now, if I may confirm this again, Mr. Chow, have you and Mr. Crosel come to an understanding? Well, yes, I believe we have. Well then, that's good. Mr. Crosel, it seems that my client has no further claims against you. Is that so? That's good. That's good. Actually, Mr. Crosel, I'd like to talk business for a second if I may. I could see from the hairpins you produce that you're very skilled in jewelry design. My family, on the other hand, works in the ore business, and we have a fair stock of fine ores. If we could join forces, your jewelry designs and our choice ores, I think we could do some fine business between us. Let me think for a moment. ตกลงธุรกิจกันละ Well, that's that. And we've got the Smiractus jadeite that Granny wants too. All's well that ends well, eh? Exactly. Usually when someone tells us they've lost something, we end up searching all over the place for it. But this time, you managed to solve the problem with just a big stack of documents. Even though the solution didn't involve actually finding the hairpins. The right solution depends on your perspective on the problem. The objective of my client, Mr. Chow, was to reduce her liability to pay compensation. So, rather than looking high and low for some hairpins, proving that the rented item was nowhere near worth what the vendor had claimed it to be was the more efficient solution. An Adeptus. Speaking of, you took part in that battle, didn't you? In which case, you would have heard what Granny said. Liyue Harbor is now a city ruled by humans. The title of Adeptus means precious little to me compared to my job as a legal advisor. In any case, don't you think that the Liyue Harbor of today needs legal consultancy far more than it needs adeptal powers? Pymon can think of someone who would definitely disagree with your reasoning. Well, since we got what we came for, it's time to pay Granny a visit. I bet she's been on tenterhooks for a while now. ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยกลับไปหามาดามปีกันแล้วล่ะครับเควสการน้ำชานะ จะเห็นว่าเควสนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยาวมากนะครับถ้าเทียบกับ เควสอีเวนต์หรือว่าเควสเทพเจ้าอย่างเควสเซนเหอที่เราทำไปนะมาแล้วจ้า You've returned. How did it go? Were you able to find the Smiractus jadeite? Good. Then we have all the materials we need. Well, if we're all set, Granny, I'll get going now. Got a ton of clients waiting for me back at the office. Oh, you? All right, then. Go see to your business. Granny should be able to handle the rest. I'm off then. Bye! Oh, yes, Traveler. Make sure you don't lose the business card I gave you. I've been looking into the laws of other nations as well.
If you should ever bump into any trouble with the law, come find me directly. Regulars get discounts too. Come now, child. Are you leaving or are you not? If you have no wish to leave, perhaps you'd like to help me clean my teapot, hmm? I'm leaving! I'm leaving! That child. Goodness knows where she learned to be so rambunctious. Her father was hardly so riotous or fond of talking nonsense back in the day when he stood beside Rex Lapis. Indeed she is. Liyue has changed, and the Adepti must also learn to change. Yanfei might be overly garrulous, but she is also the most intimately acquainted with the city among us all. Liyue is not the same place I once knew. All right then, let us speak of this no more. Back on topic. I believe that I still owe you a little gift. Oh, Pymon's so excited! How is it made? It is but a single teapot. It shan't take long at all. Just wait here for a moment. มาดามปิงทำการน้ำชาให้เราแล้วครับ ว้าว There we go. This serenity pot is all yours now. Hold it firmly. If you were to drop it, oh goodness, who knows what might happen. Take these blueprints with you as well. You'll need them if you wish to make your teapot a little more lively inside. ขอบคุณนะมาดามปิง Wait a minute, Granny. How exactly are we supposed to use this teapot? Oh, you needn't worry about that. I've already arranged for a certain little helper to await you within this teapot. She will explain everything you need to know about it. เรียบร้อยปลดล็อกระบบ Serenity Pod หรือบ้านส่วนตัวนะครับโอเคนี่มาแล้วเราก็ได้แปลนมาด้วยนะครับนี่ Quest Serenity Pod Quest ตอน2ตามมาทันทีเลยนะ โอ้โหนี่ครับ Serenity Pod แล้วก็แปลนนะแล้วก็กดใช้กดใช้ก็เป็นการเรียนรู้เหมือนสูตรอาหารนะทีนี้เราลองเข้าไปใน Serenity Pod นะครับวางเข้าไปเลยมาดามปิ้งหายไปแล้วเห็นไหมครับมาแล้วให้เราเลือกแล้วครับว่าเราจะเอารูปแบบไหนดีนะ ID หลักพี่เดชเริ่มต้นด้วยเกาะของสไตล์เซียนแล้วก็ ID รองพี่เดชเริ่มต้นด้วยชายทะเล ID นี้พี่เดชเริ่มต้นด้วยภูเขาแล้วกันครับ Emerald Peak เราเลือกได้1อย่างก่อนนะครับในตอนแรกในอนาคตเราจะเลือกเพิ่มได้แล้วเราจะแต่งได้หลายอันเลยคือเขาเรียกว่าแยกกันไปนะใน3แบบก็แต่งได้3บ้านประมาณนั้นนะครับนี่ก็เป็นการเข้ามาสู่การน้ำชาครั้งแรกของเราในวันนี้สำหรับ ID นี้นะลูมีนมีบ้านแล้วมาดามปิงบอกไม่ต้องไปพักค้างแรมตามป่าตามเขาแล้วนะ This teapot seems even bigger inside than Madam Ping's. There's even a great big house in the middle too. Huh. But there's just a whole load of nothing around it. Pymon can't do that. Well, you're the one with the sword anyway. You do it. Still, why is it so empty here apart from that house? Oh, wait a second. What is that? โอ้พาร์ท 2 เหรอครับเฮ้ยยังมีพาร์ท 2 ด้วยล่ะ Explore the area Well, it seems that we have a visitor. It's a huge finch! Excuse me, I am not a finch. I am a teapot spirit, and you may call me, hang on a moment. What am I supposed to be called again? Oh, call me. I suppose you may call me
Tubby. Tubby. So you're the little helper Madam Ping mentioned? Madam Ping? Oh, you must mean Ping. Yes, she did summon me here. She told me much about you. You may leave all matters regarding the upkeep of this realm to me. Your journey may be far from over, but at least this way you will not want for a comfortable place to sleep each night. Though it is the Adepti who create realms such as this, they generally do not have the time of day to attend to the banal matter of their maintenance. Thus, we teapot spirits were created to help guard their realms and manage their affairs. You may consider me a butler, if you will. เหมือนพ่อบ้าน Now, allow me to explain this realm to you. Have you any blueprints on you? Specifically, blueprints with beautiful rooms, chairs, and the like. As long as you have a blueprint, you can refashion this realm however you please. Blueprints? Oh, that's right! Granny handed us some when she gave us the teapot, didn't she? Let's take them out and have a look. Yes, these are the blueprints I'm talking about. Go on, open them up. Just commit the image of the objects to memory and prepare the necessary materials. Then simply release the thought from your mind and the object in the blueprint shall appear within this teapot. Wow! Is that all it takes? Then we could build a whole city inside, couldn't we? I doubt it. A golden-eyed adeptus explained this to me at some point in the past. He said that even though subspace creation is a product of adeptal power, even that has its limits. This world is not a true one, after all. It provides merely a moment of brief respite from the mortal realm, not a means of escaping it entirely. A golden-eyed adeptus? Pymon wonders who could that be? จงหลีแน่ I hardly remember myself. What's more, I have never seen that adeptus again since. Well, let's not dwell on that. Have a look around. Best you get accustomed to this realm. If there's anything you would like to ask, just look for me. นี่ครับไกด์นะครับแล้วก็นี่ครับผู้ช่วยแล้วก็คราฟติ้งแล้วก็ตัดไม้แล้วก็วางของแล้วก็สะสมเหรียญนะเหรียญแจกฟรีเอามาซื้อของในร้านค้าแล้วก็มีพ่อค้ามาทุกอาทิตย์นะฮะแอบแวบมาแล้วก็เป็นเซตเฟอร์นิเจอร์Talk to Tubby โอ้โหเดี๋ยวนะขอเรียนรู้ก่อนปั๊บ Seniority Port ความรู้ต้องกดให้หมดก็คือที่เราอ่านเมื่อกี้นะครับเสร็จปุ๊บTalk to Tubbyให้ของขวัญด้วย Realm Dispatch สามารถจะเอาเพื่อนมาวางไว้ได้แน่เลยอันนี้เราสามารถเชิญตัวละครมาได้เรียบร้อยนะครับRealm Dispatch เหรอปึ๊บยังไงเฟรมรับรางวัลเริ่มรับรางวัลแล้วนะครับเขาให้โอเคเขาบอกแล้วนะว่าห้ามอย่าสร้างอะไรประหลาดๆนะครับ accept ด้วยแบบที่ไม่เหมาะสมโอเคleave ก่อนเรียบร้อยทีนี้
เข้ามาในบ้านแล้วนะทีนี้เราจะเอาเพื่อนเนี่ย companion น่าจะวางได้8คนนะฮะคนที่เราไม่ค่อยได้ใช้ก่อนตอนนี้ก็แน่นอนยันเฟยฮะแล้วก็พวกตัวละครที่กาชามาได้นะครับเฮ้ยได้คนเดียวเหรอตอนนี้เลเวลนี้อาจจะได้แค่คนเดียวนะครับไม่เป็นไร leave แล้วก็ save เราต้องเพิ่มเลเวลของบ้านนะครับมีหยันเฟยอยู่นี้ละนะครับสวัสดีหยันเฟยแล้วก็ค่าความสนิทก็จะได้ค่อยๆสะสมไปแล้วเราก็จะต้องอัพเลเวลการน้ำชาให้สูงสุดนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวค่อยไปทำทีหลังไม่ได้รีบนะครับเรื่องนี้โอเคเราได้วางเพื่อนแล้วคุยทัฟฟี่ Maybe you're not used โอเคเราจะได้trust rank นี่ครับรับเหรียญแล้วก็ rank bonus ให้รางวัลเลยด้วยแรงหนึ่งนะครับก็น่าจะมี10ไหมไว้เราก็จะมาอัพเลเวลให้เต็ม10ในที่สุดนะครับเสร็จแล้วก็ร้านค้าเรมดีโปอันนี้สำคัญมากเลยนะครับก็จะมีขวดนี้ที่ซื้อได้เก็บได้ไม่เกิน99ขวดและในแต่ละอาทิตย์เนี่ยต้องแรง6ถึงจะซื้อ Transcend Resin ได้แรง8ถึงจะมีสมุดแร่แล้วก็โมราแล้วก็เนี่ยเอาไว้อัพArtifact ดังนั้นเราควรอัพเลเวลการน้ำชาให้ถึงแรง6นะครับเราจะทุกอาทิตย์เนี่ยเราจะมาซื้ออันนี้ได้1อันนะครับราคา 1,200 เหรียญเงินก็จะได้เรซิน60เรซินเลยแหละแล้วก็เนี่ยมีสมุดขายในนี้ด้วยนะครับก็ช่วยได้แรง8การอัพเลเวลบ้านให้สูงสุดที่แรง10ก็เป็นเรื่องที่สมควรทำนะครับดังนั้นในขั้นต้นเราอาจจะซื้อขวดอันนี้ก่อนขวดเร่งเดี๋ยวต้องได้ใช้นะครับตอนเราจะเร่งเลเวลซึ่งซื้อได้แค่วันละ5ขวดก็มาซื้อทุกวันนะครับประมาณนี้อย่างอื่นก็เอาไว้ก่อน If you ever จริงๆเทเลพอร์ตน่าจะยังเงินไม่พอซื้อนะครับไหนดูสิเสาเทเลพอร์ตนี่100นะครับเราดันไปซื้อไอ้ขวดนั้นไปแล้วนะไม่งั้นเราจะซื้ออันนี้มาปักถ้าเรามีเสาเวย์พอยต์เนี่ยของการน้ำชาปักไว้เนี่ยเราจะไม่ต้องเปิดคือเรา เราจะวาร์ปจากแมปปกติเข้ามาได้เลยรวดเร็วไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้ค่อยซื้อก็ได้ If you ever ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะครับมีอะไรให้รับรับก่อนโอ้เสร็จปุ๊บมีอะไรกดใช้ก่อนนะครับ อันนี้คือรูปริ้นเซตเฟอร์นิเจอร์ธรรมดาโอเคนี่ขวดนี้เรียนรู้แล้วก็ได้อีก อันนี้อีกมาของมารัวๆได้แบบสร้างของอีกน่าจะหมดแล้วนะครับ เราจะออกจากการน้ำชานะฮะตอนแรกก็จะได้พื้นที่เล็กๆอนาคตแมปก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีเขียนนี่เราสามารถจะสลับแมปได้นะครับจริงๆวิธีการออกเนี่ยมันออกด้วยการวาร์ปไปแมปอื่นได้เลยนะครับแต่ถ้าวิธีดั้งเดิมก็จะวางกาวิธีดั้งเดิมเนี่ยคือวางกาเสร็จแล้วก็กดออกสมัยก่อนต้องออกแบบนี้เข้าออกแบบนี้ตลอดแต่มันไม่สะดวกนะครับสุดท้ายเขาก็เลยปักเทเลพอร์ตให้สามารถจะวาร์ปได้รวดเร็วแบบที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้แต่จริงๆแต่ก่อนคือต้องวางกานะมันก็จะแบบมีความอิน ออกมาแล้วนะครับไหนดูที่เควส
โอเคเราจะไปทำเควสต่อครับกลับไปเจอเคอร์ฉิงไปสักทีครับมาดามปิงมาแล้วนะครับไปเจอเคอร์ฉิงกันดีกว่าเดี๋ยวนะพวกเช็คอินนี่รับซะก่อนแล้วกันนะครับไปเจอเคอร์ฉิงที่เจดแชมเบอร์อันนี้มันนำไปเควสอื่นหรือเปล่าเขาอยู่ที่เขายังไม่ได้อยู่ที่เจดแชมเบอร์ครับเขาอยู่ที่ Ministry of Civil Affairs อยู่ที่สำนักงานตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่เหรอไม่ใช่ที่นี่แฮะเดี๋ยวนะครับพี่ได้ไปผิดที่เอาใหม่ตรงนี้ The matter has finally come to an end, but we mustn't lower our guard. Increase patrols around Chingsa village and coordinate our people at other fireworks locations to prevent any further theft. Yes, Lady Keqing. And by the way, the ministry has requested the Millelith to increase security along travel routes. How is that proceeding? It's all been taken care of. However, due to various reasons, there are still some blind spots in the city. Have we drafted a new patrol map? Please, give me a copy and I'll look it over when I have time. นี่เคอร์ฉิงจะไปจัดการเองอีกแล้ว Understood. The patrol map is still being drafted, but it will be ready soon. Okay. Also, Oh, excuse me, Lady Keqing? Your friends are here. Hi, Kuching. Still working? Aren't we going to see the fireworks? ไปดูดอกไม้ไฟกันเถอะ Oh, yes. But I thought we'd meet at the Jade Chamber. Why have you come here? Yeah, we walked around the city just like you told us to. It's very nice. But it would be even nicer if you could join us. Do you still have work to do? It's nothing urgent, really, just some trivial matters. But I wish to get it done as soon as possible. You can leave it to us, Lady Keqing. You've been working hard for a long time, so you should get some rest. If I'm not mistaken, the traveler is here to remind you to take a break. ใช่แล้วเราก็มีเรื่องราวอยากจะบอกเธอด้วยนะ That's right! Something so important that we must speak with you personally, right now! Oh, really? In that case, Jingcheng, I'll let you take charge. Thank you. Understood. I'll handle things from here. Traveler and Pymon, let's go to the Jade Chamber. The view there is nicer and it's much more private. Perfect for talking. ไปเจดแชมเบอร์กันเถอะนี่วาร์ปมาด้วยกันเลยนะครับ Well, here we are. มาแล้ว What was it you wanted to talk about? เรามีเรื่องราวจะบอกเธอน่ะ Yeah, we want to tell you a story from this beautiful view. What do you say? All right, I'm listening. So it turns out we just heard some big news in Teyvat. A very talented chef is in trouble. Oh, is the chef from Liyue? From Liuli Pavilion or Shinua Kiosk, perhaps? No. The chef is from Mondstadt. มาจาก Mondstadt เฉย and เลย he's really good. He had a restaurant right next to the city gate. He was super efficient, and his cooking was really delicious. So his restaurant had been getting more and more popular. In fact, he became so busy that the worker from the florist next door asked him, "Sir, why don't you find someone to help you in the restaurant?" But the chef brushed the idea aside, saying that he's the only one that can turn top-quality ingredients into world-class dishes. No one could help him. Well, confidence is an essential trait for a good chef. He must be an excellent cook. That's what everyone was saying. But surprisingly, after just 6 months, no one would dine in his restaurant anymore. Shocking, right? Do you have any guess why? Maybe the chef had fallen ill, or...
traveler. เพราะว่า Yep, it's because the chef was too stubborn. He would keep himself busy every day and try to make the most delicious dishes for all his guests. But he forgot that he's only human and needs time to eat and rest. He was so busy that he didn't even have time to eat and couldn't even taste his own cooking. He was unwilling to seek help even when he's tired because he thought he's the only one capable of cooking the best dishes. Eventually, the people around him felt like they couldn't help him anyway, so they just left. And because he had forgotten the original taste of his dishes, he was no longer a good chef. In the end, his restaurant had no choice but to close for good. Oh. I see. He's overly confident, which disappoints the people around him, and he's so impatient that he ends up losing sight of his original purpose. So, that's the whole story? Oh, yep, that's the whole thing. Hey! Didn't you just say that Pymon made a great story? Did you come up with that story? Oh, no, we just... How should I describe it? The story is very simple, and I suppose the ending isn't really surprising. Think before you act and don't overexert yourself. Of course, I understand these concepts in theory, but when tasks come to me personally, it is easy to lose sight of the bigger picture. Yes. Up in the mountains, we can see the mist in the clouds. Out in the ocean, we can see fog on the sea. That's why, from time to time, we need to examine where we are, remove the fog, and feel our heart. So, how do you feel now, Kuching? How do I feel? Deep down inside, I wish I could slow down time. That way, I could finally take the opportunity to walk around the city, see the people I wish to see, and watch the fireworks. Thinking back, I used to be even more impatient. My colleagues would resign after just 3 months of working with me. You're completely right. It's important to know your boundaries. But I am getting better. You can tell, can't you? And I did make a promise with you, didn't I? We agreed to enjoy the fireworks show together this year. So, happy Lantern Rite, Traveler and Pymon. I'm very happy to be here and enjoy this moment together with you. I've poured all my best effort into this fireworks show. And now that we're here, I sincerely hope you will enjoy it. I feel very fortunate to be right here, enjoying the fireworks, and enjoying the view of Liu Harbor. Happy Lantern Rite เหมือนกันนะเคอฉิง Happy Lantern Rite. Happy Lantern Rite. And thank you. Lady Kuching, the item Lady Ningguang prepared for you has arrived. Traveler, wait here for a moment. Don't go anywhere. Huh? Must be something important.
Traveler, Pymon. Ningguang had her personal tailor make it for me. Said it's an imported style. Well, do you like it? Wow! It's beautiful! น่ารักมากเลย It's time. Traveler, please enjoy the grand finale of this year's Lantern Rite. The fireworks show. Isn't it beautiful? Hey, check you out. Looking pretty fancy. Only a true treasure catches the eye of Captain Beto. Seems I've struck gold with this one. Oh. แก๊งเซียนนะครับ อันนี้ก็เราเด็กน้อย Did you see that? Way over there, a firework that looks just like a pig! So it does. Hey กลับมากันแล้ว เซียว everyone, time to eat. ที่ Food's หวังชื่อ ready. อิน No better way to celebrate. Bai Chu กับชีชี Dr. Baiju, sorry to trouble you again this year. No trouble at all. Lantern Rite. Happy Lantern Rite. Huh? Happy Lantern Rite สวยงามมาก แล้วก็จบเควสอีเวนต์ Lantern Rite ปีที่ 2 อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็สามารถพาลูมีนนะครับที่เราเริ่มเล่นใหม่มาร่วมอีเวนต์ Lantern Rite ประจำปีนี้ได้ทันนะ แล้วก็ได้เห็นคัตซีนที่เราได้เห็นลูมีนเป็นส่วนหนึ่งในอีเวนต์นะครับ ก็เป็นคัตซีนที่น่าประทับใจแล้วก็ดีมากๆเลยนะ พี่เด็กเคยเห็นในเวอร์ชันอีเทอร์มาแล้วแต่เวอร์ชันลูมีนก็นี่ก็คือครั้งแรกที่ได้เห็นนะครับน้องลูมีนก็น่ารักมากๆเลยในการที่จะเป็นตัวเอกของเราในการเล่นนะไม่ว่าใครจะเลือกเล่นเป็นอีเทอร์หรือจะเป็นลูมีนพี่เด็กว่าก็มีข้อดีและสิ่งที่น่าสนใจนะครับถ้าเล่นไหวก็เล่น2 ID 2 ตัวไปเลย เอาล่ะนี่เควสอีเวนต์หายไปแล้วนะครับคุยกับเพื่อฉิงทิ้งท้ายสักหน่อย What did you think of this year's fireworks display? I just hope this festival can be everything that people want it to be. Really? I hope you're not just saying that to reassure me. I want you to be straight with me if you have any suggestions. Anyway, if you have any time during the festival, take a look around the city. There's a lot to see, but it won't last, so make the most of it. If only I had a little more free time. I'd love to take you around and show you everything we did to make the city look special during the festival. เขาบอกอยากมีเวลามากกว่านี้จะได้พาเราไปเดินเที่ยวนะครับนี่มาดูที่อีเวนต์นี่นะครับตอนนี้ทุกอย่างก็เปิดให้เราเล่นได้หมดแล้วนะครับซึ่งเรายังไม่ได้เล่นเลยนะครับเราสามารถจะเล่นเพื่อรับของรางวัลต่างๆได้โดยที่เนื้อเรื่องสตอรี่ทั้งหมดเราเล่นครบหมดแล้วสำหรับอีเวนต์ Fleeting Colors in Flight หรือ Lantern Rite ปี 2 นั่นเองนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นนะครับแต่ก่อนอื่น
เบรกแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่กับเครื่องชิงไปก่อนนะลูมีนมาแล้วนะครับสุดๆไปเลยนะกับการเล่นอีเวนต์ มากมายนะครับได้ขอพักแป๊บหนึ่งนะขอพักกินขนมสักหน่อยนะครับแต่เรายังคงอยู่ในสตรีมกันนะเดี๋ยวเราจะต้องไปไล่รับรางวัลกันได้โยเกิร์ตตอนกลางคืนนี่อร่อยดีจริงๆเลยนะครับ โอเคพร้อมป่ะเดี๋ยวขอน้ำสักหน่อยป่ะทีนี้มีอะไรบ้างขั้นแรกก็มาทำพลุกันก่อนครับซึ่งพลุเนี่ยทำได้ตรงนี้เลยนะมาดูอีเวนต์นะครับกิจกรรมแรกเนี่ยมันก็คืออันนี้ก็แป๊บเดียวเสร็จอันนี้ก็แป๊บเดียวเสร็จเรือเนี่ยนานสุดแล้วก็โอเชียนิกเนี่ยเล่นกับเพื่อนได้อันนี้ก็ยังไม่นานเท่าเรือนี่นานที่สุดนะครับทีนี้เรามาทำพลุก่อน พลุเนี่ยพาร์ท1ก็จะต้องทำ2อันนี้นะครับ Mountain Cloud กับ Silver Night พาร์ท2นี่เปิดหมดแล้วนะครับก็ทำทั้ง6พลุให้เสร็จแค่นั้นเองนะครับซึ่งก็ใช้อุปกรณ์ทำพลุนี่ครับเสร็จปุ๊บสเมลแค่นั้นแหละเราก็ทำเลยครับ ทีนี้เขาก็จะโอเคสอนวิธีโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวนะครับพี่เดชจะใช้อันไหนดีมีอะไรให้ใช้บ้างมีแบบต้นและกลางไฟตอนนี้เป็นไฟมีเดียมใช่ไหมโอเคงั้นปั๊บอันนี้เป็นต้นอยู่เอากลางสิ
ปั๊บถึงแล้วโอเคแล้วก็ไฮเหรอไฮทีเดียวจะเลยไหมโอเคไม่เลยนะครับอีกทีนึงปั๊บโอเคเกือบถึงแล้วเราใช้แบบเบาๆอีก1ทีพี่เดียวมันจะเกินแล้วนะเกินไหมเกินไปนิดเลยเนี่ยลบด้วยโอเคเอาแค่นี้เลยจบกดสามเหลี่ยม complete 2,936ได้แล้ว1อันนะครับแล้วก็ทำอันนี้ต่อเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วนะทำ6อันจบ คือตัวกิจกรรมมันถือว่าเป็นเหมือนการสร้างของแล้วให้เรากะประมาณอ่ะอันนี้ไฟปานกลางมีเทคนิคเพิ่มขึ้นอันนี้คือน้อยกลางมากอันนี้คือมันจะสุ่มนะครับทำเลือกสเมลเลือกอันไหนมันจะสุ่มบนล่างของมันจะเพิ่มด้วยอันนี้พี่เดชชอบใช้นะอันเนี้ยพี่เดชใช้อันนี้ไฟกลางเหรอโอเคเราสเมลอันนี้แล้วกันปั๊บ1ทีอีกสักทีสิปั๊บโอเคนะครับเนี่ยเกือบได้แล้วนะแล้วก็ใช้ไฟอ่อนกับอันไซส์เนี่ยครับเราหมุนเปลี่ยน color size height แต่กิจกรรมนี้มันก็มีแค่ช่วงนี้นะครับหลังจากอีเวนต์จบไปไอของเล่นไอตัวนี้ก็ไม่มีนะครับอาจจะวนกลับมาใหม่ในวันหนึ่งแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จบ 2,009ต่อไปอันที่3ไฟกลางไฟอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเราเปลี่ยนไม่ได้นะถ้าจะเปลี่ยนต้องใช้เทคนิคมันจะมีอันนี้quality จะเพิ่ม 3-6 ครั้งflexible response อันนี้เดี๋ยวจะมีเพิ่มลดไฟนะครับถ้าแบบไฟมันเบาไปเราเพิ่มได้แต่ตอนนี้เทคนิคนั้นยังไม่เปิดพี่เดชชอบใช้อันที่มันเป็นสุ่มเดี๋ยวดูก่อนทำอันนี้โดยการสุ่ม1 2โอเคถือว่าประหยัดเวลานะครับแล้วก็ใช้ไฟอันเยอะกับใช้ไฟเดี๋ยวใช้เทคนิคอันนี้ไฟแบบเอาผลลัพธ์เยอะที่ color ปุ๊บเกือบถึงเลยแล้วก็เอาแบบสเปรดเอาแบบDC4 bonus ทีนึงโอเคเลยนิดนึงตอนนี้ใช้ไฟอ่อนกับ colors 1 ครั้งไซส์1 ครั้งโอเคสวย 3,957 จบนะครับต่อไปที่4เทคนิคที่แบบเบิ้ลน่ะหรอดูเหมือนจะใช้ได้กับสเปรดเท่านั้นนะใช้แบบสุ่มนะคะอันนี้ก็จะสุ่มเรากดที่สเปรดมันจะสุ่มได้ที่ไฮนะเพราะมันไม่มีอันที่อยู่ข้างใต้มันโอเคปุ๊บเอาอีกสักทีปุ๊บโอเคทีนี้ไฟมันต่ำใช่ไหมดังนั้นพี่เดชจะเพิ่มไฟด้วยเทคนิคนี่ smell pie power increase อันนี้ smell fire power decrease ก็คือเพิ่มลดไฟได้พี่เดชจะเพิ่มมันเป็นไฟกลางเดี๋ยวนะ increase เหรอ increase ปุ๊บแต่ว่ากดปุ๊บไฟเป็นมีเดียมแล้วทีนี้ก็อันนี้ขาดเยอะเลยเอาเป็นแบบ DC4 bonus 1 ครั้งแล้วก็ high เอา DC4 bonus ครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ nitpicker 1 ครั้งแล้วก็ที่ไซส์ใช้แบบน้อย1 ครั้งโอเคจบ 3,979อันที่5ไฟกลางไซส์ทำแบบ meticulousness 1 2โอเคน่าจะพอแล้วก็ rotation ใช้ meticulousness เลือกให้ดีนะครับบางทีมันเด้งนะ2มันไปสุ่มอันบนแย่แล้วcolor นี่คือเกินไปเยอะเลยนะครับโอ้มันเหมือนกับใต้ rotation เป็น color พี่เดไม่รู้อันนี้นะไม่เป็นไรตอนนี้ 3,600แล้วก็ยังเพิ่มคะแนนได้นะที่ rotation เอาแบบไฟอ่อนเอาแบบน้อยlow flame แล้วอะถ้ามัน low flame เหรอน่าจะใช้ nitpicker ปั๊บโอเคแล้วก็ไซส์ใช้ nitpicker อีกทีหนึ่ง
ปั๊บ4,001พอแล้วล่ะโอเคครับทีนี้มาใช้ Kindle Tree Kindle Tree ไฟกลางไฟกลางพี่เดชว่า rotation ใช้แบบเบิ้ล meticulousness ไฟกลางอยู่1โอเค2สวย ทีนี้ size ก็ใช้ meticulousness ได้1 2สวย แล้วก็ตอนนี้ไฟอ่อนแล้วcolor ใช้ tactile sensitivity ทีหนึ่งแล้วก็ height ใช้ tactile sensitivity ทีหนึ่งแล้วก็ spread ใช้ tactile คืออันน้อยสุดนะครับโอเคแค่นี้ 4,900 และเราทำครบหมดแล้ว6อันจบเนี่ยครับอันนี้คือกิจกรรมส่วนที่1ใน4เนี่ยอันนี้จบแล้วนะครับโอเคทีนี้เข้าไปกดรับรางวัลนี่คืออย่างเร็วเลยนะครับเราทำเนื้อเรื่องจบหมดเราก็เล่นรัวๆเลยนี่ครับกดรับรางวัลอันนี้ได้1 2 3เราก็จะได้พลุมาอันนี้1 2 3โอเคเสร็จปุ๊บพาร์ท2รับเลยครับ1 2คือได้ทำทีเดียวแล้วมารับทีเดียวเลยนะครับแล้วก็1 2 3โอเคพาร์ท3 1 2สุดท้ายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับหินกับเงินไม่เป็นไรอันนี้1 2 3โอเคไอเทมส่วนใหญ่เราได้หมดเลยยกเว้นนี้ก็ขาดแค่แร่กับเงินนิดหน่อยไม่4นะฮะสำหรับตอนนี้เสร็จปุ๊บเรามีคะแนนสีเขียวอยู่1,800นะครับซึ่ง1,800เนี่ยเราจะใช้ในการเรียกตัวละคร 1,000 นะจะเหลือ800นะครับตอนนี้800เราไปใช้อย่างอื่นได้เราก็เข้าไปที่ร้านค้าซึ่งมันจะมีพลุอีก6แบบที่600ใช่ไหมครับแล้วก็6คูณ2 720ที่จะซื้อนะครับดังนั้นเราจะซื้อพลุเก็บไว้ก่อนเราจะใช้ตรงนี้เลยซื้อพลุก่อนนะครับมันได้แค่อย่างละ1เท่านั้นเก็บลวดลายพลุอันนี้จะไม่ได้อยู่ในอีเวนต์นะอันนี้ต้องซื้อในร้านอันนี้เป็นพลุลายพิเศษโอเคส่วนหินนี่เอาไว้ก่อนยังไม่ซื้อนะครับไม่จำเป็นเหลือ1,080เก็บไว้เรียกตัวละครนะครับโอเคเสร็จปุ๊บเราก็จะมีเราก็จะได้ส่วนที่1ไปละนะครับทีนี้เราจะไปเล่นเกมเงานะครับเกมเงาเนี่ยมันก็จะมีปริศนามีของรางวัลอยู่นะครับที่จะมีพรีโมเจมอยู่2แท็บส่วนอัน3เนี่ยไม่ได้มีพรีโมเจมแล้วแต่เราจะเล่นให้หมดเลยนะครับสำหรับเกมเงาเราวาร์ปไปจุดที่นี่เขาสอนเรื่องลันช์ทูบโอเคเขาสอนเรื่องการจุดพลุนะครับเรามาจุดพลุสักทีหนึ่งนี่ get ready to launch นะครับ set up พลุโอเคแล้วก็เรียงไปเลย2 3 4 5 6 7 8ได้10นะครับได้10อันนี้เอาไว้เพื่อเล่นเอาไว้ดูสวยงามเท่านั้นไม่มีอะไรนะครับlaunching เนี่ยแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ดูพลุที่เราปรับแต่งเองได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดได้นะครับเนี่ยเราก็จะมาดูพลุนี่เนี่ยเครื่องมือนี้ดีมากนะครับพลุที่สร้างเมื่อกี้มันเอามาไอ้ดอกไม้ไฟเนี่ยมันเอามาจุดจริงอย่างเงี้ยได้แล้วก็จุดกี่รอบก็ได้ไม่เสียค่าจุดนะครับเราจะปรับแต่งเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดหมุนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็มีพลุลายพิเศษอันนี้คือซื้อจากร้านเนี่ยอันเนี้ยพวกเนี้ยพลุในอีเวนต์มันจะเป็นพลุทรงพลุธรรมดาไม่ประหลาดแบบนี้นะฮะนี่หัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ใช้อุปกรณ์เนี้ยไอตัวเนี่ยอันนี้มันจะเก็บให้อัตโนมัติมันไม่ได้หายไปไหนเราอยากจะจุดอีกเราก็ไปเอามาวางใหม่ได้นะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ Launch Tube ไม่รู้ว่าหลังอีเวนต์จะยังอยู่ไหมพี่เรศหวังว่ามันจะยังอยู่นะ
ดังนั้นก็รูปแบบของพลุทั้งแบบทุกแบบก็อยากให้ทำเก็บซื้อมาให้หมดนะครับเผื่ออนาคตเอามาเล่นขำๆได้ อันนี้ก็คือการเล่นพลุมีความรู้อะไรสอนเราสอนเรื่อง launch tube พี่เดชว่านะมันน่าจะต้องอยู่แน่เลยเพราะไม่งั้นมันไม่น่าจะมีสอนอยู่ในนี้ทีนี้มาดู Primo Gem กันนิดนึงเท่าไหร่ละ426มากดตู้พี่จงกันเลยครับกดได้2ทีเปิดได้อาวุธ4 ดาวได้ตัวละคร4 ดาวดาบแดงบลัสเตนกดอีกครับก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่นะฮะคูลสตีลไม่เป็นไรขอเช็คก่อนเราได้อาวุธมาดาบแดงกับคูลสตีลดาบแดงเต็มยังนะดาบแดงนี่ไงขัด4ก็เป็นขัด5นะครับเราให้เรเซอร์ใช้อยู่ด้วยก็เป็นเรื่องดีนะได้ใช้งานถือว่าได้ใช้งานแรง5เต็มละแม็กละถ้ามาใหม่มาอีกจากนี้ก็คือเกินแล้วนะครับแล้วก็จากอีเวนต์เราน่าจะได้อันนี้มาฮาวเบิร์ดอีกอันนึงเดี๋ยวเราเอามาขัดก่อนเดี๋ยวมันหายอันนี้ไม่ได้มาจากกาชานะครับฮาวเบิร์ดมาจากสตอรี่มาจากเควสมาจากเกมแจกแล้วก็นี่คูลสตีลก็ขัด4ก็จะได้ขัด5เต็มพอดีเหมือนกันขัด5แล้วอาวุธ3 ดาวก็ไม่มีอะไรงอกมาแล้วนะที่เหลือก็ล็อกหมดนะครับอันนี้เกินนะครับฟอรัสชาโดว์เกินแล้วขัด5แล้วก็เลยโอเคปล่อยไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวไว้กินเป็นวัตถุดิบได้สำหรับอันที่เกินล็อกอันนี้ก็เกินครับ Emerald ออกก็เกินมา Sharp Shooter Oath ก็เกินมานะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกอันนะที่ขัด5มันก็ยังมีอันที่แบบเรายังไม่5อยู่โอเคทีนี้เราก็จะไปเล่นเงานะครับจะไปถึงไหมวาร์ปไปดีกว่าน่าจะเร็วกว่านะครับวาร์ปตรงนี้เลยเงาเร็วมากครับแล้วเดี๋ยวไปตีไบส์นะครับภรรยาโอซาวแล้วก็ค่อยไปล่องไปเล่นเรือไอเรือเนี่ยนานสุดละโอเคเดี๋ยวนะนี่ก็คือเราฉลองแลนเทิร์นไรท์ก็ไม่ได้ดีเลย์มากนะครับเพราะว่าตรุษจีนมันคือเมื่อวานนี้ครับมันคือวันที่1ถ้าเรานับว่าวันนี้จริงวันที่3แล้วแต่ถ้าเราจะนับว่าเป็นวันที่2ก็ถือว่าเราดีเลย์มาแค่วัน2 วันไม่เกินนะครับเพราะแลนเทิร์นไรท์จริงๆก็เทียบกับในโลกของเราก็คือตรุษจีนนั่นเองนะไปกิจกรรมเงาโคมเงาเนี่ยพี่เดชชอบมากที่สุดนะครับคือสนุกดีนะรู้สึกชิลๆพี่เดชชอบพัซเซิลในสไตล์นี้นะครับไม่ต้องเหนื่อยมากเล่นง่ายเอาเลยมาแล้วครับจะมีอยู่9 อันก็จัดไปครับเล่นมาหมดแล้วเล่นมาหลายรอบแล้วด้วย หมายถึงเล่นมา2 ID แล้วโอเคนะครับเขาสอนแล้วไม่เป็นไรอันนี้คือนี่ครับหมุนน่าจะต้องด้านนี้นี่ไงจบครับกระถางทูบเซนเซอร์ต่อไปอันนี้เหรอโอเคนี่เห็นนะครับเห็นทรงแล้วนะซ้ายล่างมันจะบอกความใกล้เคียงนะครับเครื่องหมายซ้ายล่างจะช่วยต่อไปอันนี้โอเคเราดูซ้ายล่างได้นะครับเขาจะใบ้ว่าใกล้เคียงอย่างนะถ้าเราหมุนผิดนะครับเขาก็จะเราหมุนได้ใกล้แล้วนะว้าวครับ
ต่อไปจะเริ่มมีสองส่วนแล้วนะจะเริ่มมี2ส่วนนะครับคุ้นไหมนี่ครับสัญลักษณ์แห่ง Geo นะหรือ Mountain เขาบอกมันคือภูเขาเป็นสัญลักษณ์ของธาตุหินนะต่อไปมี2ชิ้นตาช่างนะครับตาช่างแหละเซกเมนต์2อันนี้ใกล้แล้วใช่ไหมแล้วก็ full image น่าจะต้องกลับด้านได้ไหมไม่ได้ต้องขยับเซกเมนต์2อีกหน่อยนี่ครับตาช่างโอเคต่อไปคุ้นนะไพมอนจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีฮะfull image segment 2เดี๋ยวนี่ไงโมราต่อไปอันนี้ยากอันนี้ตอนแรกพี่เรียกว่าอันนี้ยากสุดแล้วในทุกๆอันนะที่เล่นมาเพราะตอนแรกก็แบบรูปอะไรวะเซกเมนต์นี่แยกกันด้วยนะครับมี1กับ2เดี๋ยวนะปึ๊บว่า full image นี่ดูนะฮะมีความอะไรนะอันนี้ใกล้แล้วนะพี่เรียกว่ากลับด้านรู้สึกมันแปลกๆนะน่าจะต้องพลิกนี่ไงเจ้าดับจันทร์ตะวันฉาย เขาเรียกว่ากวางเฉยๆนะฮะอันนี้ดูง่ายมากเลยจริงๆพอเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าดอกไม้ชัวร์เนี่ยดูสิเนี่ยพี่จะชอบอันนี้มากนะไอกิจกรรมเนี่ย เนี่ยใช่ไหมไม่ได้เหรอนี่นี่ไงนี่มันเกรซซิลลี่ใช่ไหมต่อไปอันนี้จริงๆก็ดูเหมือนยากนะแต่พอได้ชิ้นส่วนแรกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมพอเห็นอันนี้ปุ๊บเราเริ่มแหมไม่รู้เหรอแค่นี้ แค่นี้ก็ต้องรู้แล้วแหละใช่ไหมหันมาด้านนี้แต่องค์ประกอบมันค่อนข้างยากครับพี่เดว่าตัวมันแบบมันดูยากเหมือนกันแต่หัวถือว่าใบ้ดีเลยส่วนหัวเนี่ยคือใบ้ดีเลยเซกเมนต์3ปึ๊บแล้วก็
นี่เจ้าวังวนเมคา หมดแล้ว9อันเสร็จแล้วครับสนุกดีนะอ่ะดูรับรางวัลแต่มันมีเพชรแค่6อันนะครับ3อันหลังไม่มีเพชรได้สมุดได้แร่ก็คือดีนะครับได้สมุดได้เนี่ยสมุดแร่โมรา3อย่างนี้นี่คือดีหมดต้องใช้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอฮะสมุดแร่แล้วก็โมรามีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะโอเคดังนั้นกิจกรรมเงาจบเช่นกันนะครับ2ใน4จบแล้วนี่เฟรมพลูม Starflower กับ Wondrous Shadow จบแล้วรับรางวัลหมดทุกอย่างนี่ครับถ้าเรากดเข้ามาดูเห็นไหมครับเนี่ยมันที่เดียวกันนะมันรับมันก็คือตรงนี้ก็คือจบเราได้รางวัลหมดละไหนไปดูพรีโมเจมหน่อยสิได้พรีโมเจมกับได้เหรียญเขียวมานะครับเราก็จะกดตู้พี่จงหลีได้อีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ม่วงออกมานะครับไม่เป็นไรอะไรดาบคูสตีลซึ่งเชื่อว่าเกินแล้วนะน่าจะเกินละนี่ขาด5เรียบร้อยโอเคงั้นไม่เป็นไรเก็บไว้เป็นวัตถุดิบไปทีนี้ร้านค้าเขียวเหรียญเขียวเรามีพอนะครับทำเป้าเนี่ยอันบน affluent talisman ก็คือเหรียญเขียวนะฮะก็คือทะลุ 2,400 เรียบร้อยนะทีนี้ต่อไปก็ต้องพี่เดว่าเราควรจะไปเล่นอันนี้ครับโอซาวเดี๋ยวคิดก่อนโอซาวเนี่ยเราจะเอาตัวละครไหนเข้าไปช่วยเพื่อนดีคิดก่อนนะเรามีตัวละครน้อย ถ้าจะช่วยตีถ้าจะให้ดีไฟฟ้าก็คือดีอยู่นะครับไฟฟ้าก็คือดีเรามีแต่เรเซอร์ถ้าธนูก็ลำบากเหมือนกันพี่เดว่าเราเอาเรเซอร์เข้าไปช่วยเพื่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวละครหลักเป็นเรเซอร์ก่อนเราโลกน้อยนะครับหมายถึงโลกแบบโลกระดับน้อยแล้วก็เลเวลเราก็ไม่สูงเนี่ยโอเคเราจะเอาเรเซอร์เข้าไปนะครับทีนี้เราก็จะไปที่เราต้องลุมครับต้องลุมนี่อันนี้เลยครับแบสไม่ใช่โอซาวโอเชียนิกดีเฟนเดอร์คือไปตีภรรยาของโอซาวนะที่มาแก้แค้นนี้เป็นสตอรี่คือตั้งแต่สตอรี่เชิญเหอะละนะครับก็ต้องตี6รอบถึงจะได้เพชรทั้งหมดซึ่งเราว่ามันสำคัญตรงนั้นแหละไป6รอบนะครับดูซิว่าเราจะเจอเพื่อนๆเนี่ยเทเลพอร์ตไปได้เลยเล่นกับคนอื่นๆก็สนุกดีนะครับพี่เด็กก็ใน2 ID ที่เล่นมาก็เล่นแล้วก็ช่วยตีช่วยแบกคนอื่นก็มีนะครับดูเหมือนเขาจะเข้าโลกเรานะครับเพราะเราเป็นโลกน้อยแต่โลกน้อยเนี่ยคนที่เลเวลสูงก็จะสบายครับเพราะว่าเขาก็จะจบเร็วมากโกออกคอนเฟิร์มไปเฮ้ยเป็นตัวเรา3เลยเหรอเป็นตัวเรา2teammate not ready เอาเป็นนักเดินทางลมแล้วกันโอ้2 คนเองเหรอไปเขาจะไปไหม เซียวกับยูล่าเลเวล49เลเวล70สุดยอดถ้าได้4 คนจะดีมากเลยนะครับโอเค6 รอบที่เราต้องการนะฮะก็ไม่เป็นไรก็ต้องหาไปครับก็จะเจอคนที่ช่วยบางคนก็อาจจะไม่อยากเล่นโลกน้อย
และจริงๆนี่มันคือช่วงท้ายแล้วอาจจะมีคนเล่นน้อยกว่าช่วงแรกๆที่แบบกดปุ๊บเจอกดปุ๊บเจอนะฮะลุยเขาเอาเซียวมาพี่เดว่าเขาต้องเก่งนะโอ้โหเซียวเขาสุดยอดอ่ะได้ครับพอที่หนึ่งโอเคลบโอ้ยโอเคได้แล้วนะครับทีนี้ออกก่อนเพราะว่าเลือดเราจะหมดแล้วครับ ขอไปฮีลก่อนได้1 ครั้งขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับแล้วดันนี้มันไม่ฮีลให้ด้วยนะดันนี้มันไม่ฮีลนี่ครับขอฮีลก่อนนะถ้าได้หลายๆคนช่วยกันลุมเนี่ยมันจะดีครับ โอ้โหเลือดแบบจะหมดอ่ะโอเคไปลิมบ้าโอ้เหลือ1โห90โอ้สุดยอดไปโห70 90เขาสบายเลยไป3 คนก็ยังดีครับได้น้องคลีได้เซียวมาสวัสดีแคปคุงด้วยครับเขาเก่งเลยโอ้โหเนี่ยจบไป1 พอรวดเร็วสุดๆอย่างเร็วน้องคลีแข็งแกร่งมากนะครับเลเวลเขาเยอะเนี่ยคล้ายๆกับที่พี่เล็กเคยเล่นนะ
พี่เดชเล่นจงหลีนะครับแล้วก็ไปช่วยแบกเพื่อนๆมาแล้วเหมือนกันระวังรักษาตัวด้วยนะฮะเราไม่มีฮีลสุดยอดเรียบร้อยชาเลนจ์อเกนเขาจะไปไหมทำรอบครับทำรอบนี่คือ2สำหรับเราแล้วนะครับ2แล้วปึ๊บโอเครอบที่3โอ้โหจบไป1หัวรวดเร็วมากครับโอ้ยหลบUseless. กินอาหารรักษาตัวให้รอดด้วยนะฮะรวดเร็วมากหัวสุดท้ายน้องพีคือแข็งแกร่งอ่ะน้องพีคือคุณทาวเคแล้วนี่คุณลิมบ้าที่สามโอเคสุดยอดนี่3 รอบแล้วนี่คือรอบที่3ของเรานะฮะเราต้องการอีก3 รอบแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะครบหรือยังถ้าเพื่อนเขาครบเขาคงจะดีดตัวออกไปที่4โอเคได้ละคอที่1โอ้โหไม่ทันน้องครีนะฮะอย่างไวนี่คือรอบที่4นะฮะเจอคนเก่งๆหรือว่าสูงๆมันก็จะแบบเร็วมากเลยครับโอเคได้4แล้วนะฮะโอเคเขาไปต่อนะฮะรอบที่5หายไปรวดเร็วระเหยไปอย่างเร็วนะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้เขาจะไปอีกไหมเขาไม่ไปแล้วนะครับไม่รู้เขาจะไปหรือเปล่า
เขาน่าจะครบแล้วอะน้องคลีน่าจะครบอ่ะเหลือ2 คนคนนี้อาจจะยังไม่ครบน้องคลียังอยู่นี่ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วขอบคุณเพราะว่านะครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆที่ช่วยตีให้เรา ID นี้เราตัวน้อยนะตีเองไม่ง่ายโอเคป่ะออกนะครับเนี่ยครับบาสนะครับบาสหรือภรรยาของโอเซลเนี่ยก็แนะนำให้จับคู่กับเพื่อนในเน็ตนะครับถ้าเราเลเวลสูงเราก็ช่วยเขาได้ถ้าเราเลเวลน้อยก็เพื่อนๆก็ช่วยเราได้เช่นกันนะขอบคุณมากเลยโอเคทีนี้เราจะเดี๋ยวนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวได้เม็ดฟ้ามาไหนกดซะหน่อยเม็ดฟ้าไปเอเมอรัลออกเกินแล้วนะครับเนี่ยเรามาดูที่อีเวนต์นี่คือ3 ใน 4แล้วนะนี่ครับแล้วก็มากดที่ Oceanic Defender นี่3 อันนี้นะครับที่เราควรจะได้แต่เราได้ครบเลยเพราะว่าเพื่อนๆคือเก่งนะครับพอเพื่อนๆกำจัดบาสเนี่ยได้เร็วเนี่ยก็เลยทำให้ achievement เนี่ยมันได้ง่ายนะครับแบบไม่โดนเขาโจมตีอะไรเงี้ยรับ1 2 3 4 5โอเคนะครับนี่อันนี้ได้1,200เลยนะตี6 ครั้งคือแค่เอาชนะให้ได้6 ครั้งนะครับได้เนี่ย1,200มังกรเลยนะฮะเหรียญมังกรอันนี้ก็ครบแล้วทีนี้เราทำไป3 กิจกรรมแล้วที่เล่นนะครับทำ3 มาแล้วนะมาดูร้านค้านิดนึงนี่สกินหนิงกวงเนี่ยขาดอีก1 อันเป้าหมายนั่นคือกิจกรรมเรือนะครับถ้าเล่นครบก็จะแลกสกินหนิงกวงได้ทีนี้มาดูตัวละครก่อนตัวละครเรามีแต้มพอแรกแล้วนะครับแต้มมังกร 2,200 คือเหลือเฟือไปดูร้านค้าก่อนนี่ร้านนี้แต้ม500มงกุฎ Crown of Insight แลกเลยครับอันนี้สำคัญสุดๆมันเป็นของที่มีหายากที่สุดในเกมนี้เลยคือมงกุฎอันนี้นะฮะซึ่งอีเวนต์หนึ่งมาจะมีมงกุฎมา1 อันนะครับแล้วก็ไม่ได้มีย้อนหลังได้ดังนั้นเราเพิ่งมาเล่นแล้วก็ต้องสะสมไอ้มงกุฎนี้เอาไว้แลกไว้ก่อนอย่าให้พลาดแล้วนั่นมันเป็นเหตุผลเลยนะที่พี่เดนพยายามที่จะเล่นอีเวนต์ให้ได้นะครับไม่อยากปล่อยอีเวนต์นี้มันผ่านไปทีนี้มาดูตัวละครเซียงหลิงเดี๋ยวเราไปเล่นอบิสได้นะครับเปยโตเรามีแล้วนายน้อยมีแล้วหนิงกวงมีแล้วชงหยุนเราไม่มีนะครับ3 ตัวนี้น่าจะมีนะเปยโตนายน้อยหนิงกวงหยานเฟยเรามีชงหยุนซินหยานยุนจิน3 ตัวนี้น่าจะไม่มี3 ตัวนี้น่าจะไม่มีเดี๋ยวเช็คก่อนเปิดโตนายน้อยหนิงกวงหยานเฟยเนี่ยเปิดโตนายน้อยหนิงกวงหยานเฟยดังนั้นเนี่ยก็คือ3 ตัวนี้4 ตัวนี้เรามีแล้วก็จะมียุนจินซินหยานแล้วก็ชงหยุนเราจะเลือกใครถ้าชงหยุนก็คือเป็นดาบใหญ่ซึ่งตอนนี้ตัวละครดาบใหญ่เรามีตัวเดียวเลยคือเรเซอร์นะครับกับเปโตขอโทษคือเป็นดาบใหญ่น้ำแข็งซึ่งก็ดีนะครับชงหยุนคือใช้ดีมากจริงๆคือใช้ดีมาก
ซินหยานเป็นดาบใหญ่ไฟก็ดีนะดาบใหญ่2ตัวเลยแล้วก็ยุนจินเป็นหอกหินแต่ยุนจินก็เป็นตัวละครใหม่นะครับแล้วก็ดีนะคือยุนจินก็มีการบัฟมีอะไรที่แบบก็มีความแปลกนะถ้าเรียกว่าตัวละครที่ใหม่สุดพี่เรียกว่ายุนจินเนี่ยน่าจะกดยุนจินแต่ว่าดาบใหญ่ไฟและดาบใหญ่น้ำแข็งก็ดีทั้งคู่นะครับน้ำแข็งเราก็มีตัวเดียวคือคายะตอนนี้นะไฟเรายังมีหยานเฟยยังมีแอมเบอร์นะครับคือดีอ่ะดีหมดเลยอ่ะจริงๆนะดาบใหญ่ก็คือมีประโยชน์แน่นอนตัวละครดาบใหญ่คือใช้ตีแร่ได้ใช้ตีเกราะได้นะครับชงหยุนนะใช้ดีนะครับแต่พี่ได้คิดว่าพี่อาจจะได้ชงหยุนมาจากเหตุอื่นๆได้นะครับการเข้ามาในตู้ต่างๆดังนั้นเนี่ยพี่เดชจะเลือกยุนจินนะครับตัวละครใหม่สุดแล้วกันพี่เดชจะกดตัวละครยุนจินอัญเชิญยุนจินครับตัวละครแจกฟรีในอีเวนต์นี้เราจะเลือกยุนจิน Confirm Invitation มาแล้วอัญเชิญเข้าสู่ ID นะฮะเรียบร้อยมาแล้วอัพเลเวลให้เขาสักหน่อยเอาเลเวล20เบรกได้ไหมแอสเซนได้ด้วยเยี่ยมก็จะได้เม็ดฟ้าเม็ดหนึ่ง นะครับไม่ใช่อะไรโอเคอ่ะได้มาก็กดสิครับ กดไปเรื่อยแหละม่วงอาวุธ4 ดาวหรือตัวละครครับได้ดาบ4 ดาวเดอะฟลุตก็โอเคนะเราไม่มีอาวุธนี้นะครับทีนี้ไปกดตู้จงหลีต่อได้อีก1 ครั้งก็ยังฟ้าอยู่นะฮะปั๊บเมจิกไกด์โอเคนี่เดอะฟลุตอาวุธใหม่เดอะฟลุตดาบเล็กเราก็มีตัวเลือกนะครับมีเดอะฟลุตมีฟาวเนียสจริงๆพี่เดชขาดแคลนดาบใหญ่ถ้าได้ดาบใหญ่4 ดาวเนี่ยจะดีมากเลยมีหนังสือมีธนูมีดาบเล็กและธนูมี2 อันไม่มีดาบใหญ่อยากได้ดาบใหญ่ไม่เป็นไรเดอะฟลุตก็ดีนะครับเมจิกบุ๊กก็แรง5แล้วไม่เป็นไรอันนี้ก็เอาไว้กินได้โอเคทีนี้สลับปาร์ตี้ก่อนเราจะไปทำสิ่งที่เวลาจำกัดนะครับคือต้องขออภัยนะที่เห็นเรซินเต็มอันนี้คือจำเป็นจริงๆนะเวลาเราจะมาทำเควสรายวันก่อนนะครับรีบทำเควสคอมมิชชั่นก่อนเพื่อเอาเพชรนะครับจะได้มากดอีกแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำกิจกรรมเรือขอฮิลนิดนึงเรเซอร์เลือดน้อยมากโอเคไปคอมมิชชั่นเร็วเลยไม่ฟาร์มอะไรทั้งสิ้นไม่เก็บ ทำลายอาคารเสร็จเราจะไปเลยนะฮะเราจะไม่เก็บงานด้วยโอเคไปนี่ละโอ้โอเคได้แล้ว
กลับไปฮิลแล้วไปอีกจุดหนึ่งได้แล้วหนึ่งไม่ใช่พวกนี้ด้วย Windblade! Prepare to be blown away! No one escapes my sights! Go, go, Barry! This moment will be frozen in time. What's the... Cool it! Okay. เอ้ามีฮี A reward on the road. Okay. ไปอันนั้นเก็บไว้สุดท้ายแล้วกันนี่เราทำแข่งกับเวลามากนะฮะ เวลามีน้อยนะครับ ไปปีนได้ ยืนได้ไหม ยืนหน่อย โอเค สวย รุนกังเหรอ เอาจริงดิ จริงว่ะ No escape! Go, go, Barry Butter! Dodge this! Don't get frostbite. Cool it. โอเค สวย แล้วก็น่าจะเป็นแอนนาแน่ๆเลยอ้อไม่ใช่ วิกตอเรีย หรือฟาทุยจินเลียน่าน่ะจินเลียน่า
น่าจะทำความสะอาดเสา The Seven โอเค Down Winery อันนี้ปะนี่ไง โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยกลับไปรายงานไปเรียบร้อยคอมมิชชั่นวันนี้เสร็จไปรับรางวัลก่อนนะครับยังไม่โหลดแคทเธอรีนไม่อยู่ อ้าว มาเร็วแคทเธอรีนเฮ้ยเข้าเควสอีก Traveler, please, over here. It has been a while since you joined the Adventurers Guild. Are your adventures going smoothly? อันนี้คือเควสของเดนสเลฟนี่คือเปิดเควสเดนสเลฟนะครับแน่ๆเลย Is that so? Apart from your own skills, reliable teammates are also indispensable when adventuring. Another person to count on is always good after all. But recruiting such dependable companions is no easy matter, is it? อันนี้คือเควสโลกนะครับแต่เป็นรอยต่อไปสู่เควสเทพเจ้าแหละนะครับ Yep, and it's even harder to get a guide as good as Pymon. Ah, yes. I do have some information that may be of help to you. Let me consult our records. Ah, there it is. There's been a certain blonde stranger who arrived in Mondstadt lately, dressed in most unusual นี่ clothes. คนแต่งตัวประหลาดผมบลอนด์เพิ่งมาที่มอนสแตทเร็วๆนี้ Blonde. Dresses all funny. It feels like Pymon's heard this one before. Wait, do you mean เอ๊ะหรือจะเป็นพี่ชายของฉัน stranger's face look anything like hers? Like the honorary knights? No, they couldn't look more different. This stranger is a very tall man, and even has an eye patch. มีผ้าคาดตาด้วยนะครับ Seriously? How does this have anything to do with Kaya? Eye patches can't prove that you're related anyway. That stranger declined the guild's invitation, so I can't say that I know anything about the relationship between him and Mr. Kaya. Nonetheless, you can look for him if you're interested. Perhaps he might accept your commission instead.
ทางกิลบอกเราอยากให้เราไปคุยกับเขาแทน After all, it is not uncommon for some adventurers to not want to be limited by the guild, but be happy to accept a fellow adventurer's requests. And should the stranger be a strong adventurer indeed, he would certainly be a big help on your journey. Please don't talk down on yourself like that. You are the honorary knight of the Knights of Favonius, after all. Your deeds are the stuff of song for all the bards in the city, even now. Well, as to further news about him, you may want to ask Mr. Lawrence. He stands guard at the city gate, so he may know something about that stranger. คนแปลกๆคนหนึ่งนะค I รับ wish you every success, adventurer. นั่นแหละ เปิดเควสนี่ครับ Chapter 1 Act 4 Prelude Den Slave นี่เลยนะครับ ซึ่งนี่คืออันนี้ครับ World Quest Den Slave Chapter 1 Act 4 Prelude นะมันเป็นเควสที่มันจะต่อมันจะอยู่หลังจากเควสเทพเจ้าของหลี่เว่ใช่ไหมของหลี่เว่นะ Bowkeeper Den Slave เนี่ยคืออันเนี้ยมันขึ้นเป็น World Quest แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าเดี๋ยวมันมีความสำคัญกว่านั้นเยอะเลยแล้วดูโอ้โหแจกสมุดนะครับเราจะยังไม่ไปเล่นมันหรอกนะครับแต่ว่ามันเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเควสตัวเนี้ยมันจะ activate ขึ้นมาเมื่อเราคุยกับแคทเธอรีนดังนั้นพอตัวนี้มันเด้งเข้ามาในเควสเราแล้วเราคุยกับแคทเธอรีนเมื่อไหร่คือขึ้นมาทันทีแบบนี้ฮะก็โอเคไม่เป็นไรถือว่าเราได้รู้แล้วนะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเควส Den Slave มันจะเริ่มแบบนี้เรายังไม่ไปต่อเขานะครับเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสที่บังเอิญเราได้ไปต่อโดยเราไม่ตั้งใจอีกนะแต่โอเคไม่เป็นไรรับรางวัลประจำวันกับแคทเธอรีนก่อนนี่เรื่องอื่นอีกแล้วนะฮะตกปลาเนี่ยเปิดระบบตกปลา เนี่ยสมาคมตกปลาไม่มีเสียงพากย์ด้วยอันนี้นี่ exploring population นะครับ talk to นันทักนี่คือตกปลาก็มาเริ่มต้นที่แคทเธอรีนนะฮะนี่ exploding population อันนี้ครับเนี่ย special commission ใช่ไหม talk to นันทัก cider lake monster นี่แหละนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง fishing นะครับก็เข้าใจว่าเป็นตัวระบบตกปลานะครับซึ่งคืออันนี้นี่ exploding population ชัดเลยอันนี้แหละนะครับก็เป็นระบบที่เข้ามาในเกมในช่วงหลังที่ทำให้เราตกปลาได้นั่นเองก็ไม่รีบอันนี้นะครับแต่ว่าคุยกับแคทเธอรีนเห็นนะแคทเธอรีนเนี่ยเป็นตัวเปิดของ Quest Den Slave แคทเธอรีนเป็นตัวเปิดของระบบตกปลาคือหลายๆอย่างมากเลยนะครับจะมา activate เริ่มต้นที่แคทเธอรีน Ad Astra Abyssosk อันนี้น่าจะปกติแล้วครับรับรางวัล Thank you for completing today's commission รับก่อนรางวัลประจำวันนี้นะครับถือว่าสำคัญสุดละโอเคอย่างน้อยคอมมิชชั่นประจำวันสำคัญมากนะครับเพราะว่าคือฟรีพรีเมียมเจมกดจงหลีได้อีก1 ครั้งทีนี้เรามีเกลือนะครับเกลือใหญ่5 เม็ดถ้าเราสะสมไว้นะครับ34 เม็ดเราจะแลกตัวละครได้เลย1 ตัวที่เข้าอยู่ในตู้นะครับแต่ถ้าเราเอามากดเป็นกาชาเนี่ยจะกดได้ประมาณ7 ครั้งนะครับก็10 ครั้งการันตีสีม่วงแต่อาจจะไม่ใช่ตัวละครดังนั้นเราจะเอาแบบไหนใช่ไหมการกด1 ครั้งก็เท่ากับ160 Primo Gem ก็คือประมาณ3 วัน2 วันกว่าเกือบ3 วันเท่ามีมูลค่าเท่ากับอันนี้1 อันพี่ได้คิดว่าสำหรับ ID นี้นะพี่ได้จะเก็บไว้ดีกว่าแล้วไว้แลกตัวละครดีกว่าอาจจะคุ้มกว่านะครับกดเป็นเกลือไปก็ไม่น่าจะดีนะครับโอเคเดี๋ยวนั้นเราจะไม่แลกโอเคทีนี้ตอนนี้นะครับจะเบรกสตรีมแค่นี้ก่อนนะครับจริงๆอีเวนต์เรายังขาดกิจกรรมเรือแต่อันนั้นมันใช้เวลานานในการเล่นและนี่กำลังจะรีเซ็ตวันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็สตรีม
ถัดไปก็จะมาเล่นกิจกรรมเรือเพื่อที่จะเก็บอันสุดท้ายนะฮะก็คืออันนี้นะครับเพื่อที่จะมาแลกมารับสกินหนิงกวงนะครับอันนี้ก็จะต้องเอาให้ได้นะครับโอเคงั้นสำหรับสตรีมนี้ไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมกันนะครับถึงมาชมย้อนหลังหรือมาชมในไลฟ์สดแล้วพบกันใหม่ในสตรีมหน้าสวัสดีครับCome take a look. It'll definitely be something that catches your eye.